Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leubom that kawa. Alam cok pem BLT tangah. Ulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه والأنصار والصالحين والصديقين أجمعين. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. فقد قال الله تعالى في آية الأخرى: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم وصدق نبي المرسلين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hadirin kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen banmandum. Buah langkah nyang paleng utama, mari sama-sama geutanyoe tapujoe sidroe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah sampai deungon malam nyoe mantong neutitip nibak geutanyoe dua boh nikmat nyang paleng besar, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Andai kata lé Allah neucabot dua boh nikmat nyan, maka dapat dipastikan pada malam yang sangat mulia nyoe geutanyoe tidak bisa hadir pada tempat nyoe. Kenapa demikian? Karena dakwah dan maulid hanya dirayakan oleh orang-orang Islam dan beriman kepada Allah. Maka dalam hal nyan sangat pantas dan sewajarnya terhadap nikmat tersebut kita mengucapkan alhamdulillah sebagai bentuk syukur geutanyoe hamba kepada Allah. Bahkan dengan berkat nikmat iman dan Islam, sampai dengan detik nyoe, geutanyoe mantong taturi mana yang hak adalah kebenaran dan mana yang batil adalah kebatilan. Bahkan dengan berkat nyan, malam nyoe geutanyoe ka neutakdir lé Allah menjadi hamba-hamba pilihan, hamba-hamba nyang neusayang lé Allah di antara hamba-hamba nyang laén. Pakon meunan neupeugah Teungku? Karena salah saboh tanda hamba nyang neusayang lé Allah, roh dijak bak dakwah, roh dijak bak halakah ilmu. Maka geutanyoe nyang ka hadir keunoe, meudoa bak Allah, "Ya Allah, andai kata Droeneuh, ya Allah, neusayang keupada kamoe, maka neutakdirkan kamoe nyoe beujeuet keu ureuëng deungoe dakwah hingga seuleusai dakwah. Namun, ya Allah, meunyoe Droeneuh hana neusayang keupada kamoe, neujadikan kamoe nyoe adalah ureuëng-ureuëng nyang mubuet punggong meuwoe bak dakwah." Nyan adalah doa nyang paleng gét di saat geutanyoe tajak bak dakwah. Meunyoe gét lam iéleumé droeneuh, ya Allah, lôn beurôh kuduek. Meunyoe hana neusayang lé droeneuh, ya Allah, lôn beurôh kuwoe. Maka enteuk watée woe tinggai tapeutunyok-tunyok sagai. Pakon meunan? Karena neupeugah lé Rasulullah, apabila terjadi bak saboh teumpat dakwah, artinya na keramaian untuk diperingati hari kelahirannya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan cara bersedekah, santuni aneuk yatim, berbicara nasihat mauidah yang mengandung nilai ibadah, maka neuhôi para malaikat lé Allah Taala, "Ya malaki, wahai malaikat lôn, ta'al. Wahai malaikat lôn, keunoe siat." Neutanyong lé malaikat, "Peue na, ya Allah?" "Wahai malaikat lôn, jak siat keudeh u gampông, peue gampông na nyoe?" Hah? Ah, Peunarot dua. Apa? Ah, Peunalom. "Hai malaikat lôn, jak siat keudeh u Peunalom tu." Hai tu nyan bahasa Inggris, makna jih dua. "Hai malaikat lôn, jak siat keudeh u Peunalom dua." "Pakon ya Allah, peue na hai?" "Hai malaikat, na hamba lôn ipat i Peunalom dua, nyang teungoh iduek ideungoe dakwah. Jak gata siat keudeh, buka sayeuep gata. Lakée maghfirah, lakée keuampunan hamba lôn nyang na bak teumpat dakwah nyan." Maka hai mak meutuwah, ureuëng woe bak dakwah nyan hana gét tabiat. Pakon? Rusak até geutanyoe. Peue alasan? Karena meupeulikot para malaikat. Kadang malam nyoe bersama geutanyoe na roh Rasulullah. Dengan berkat Abu, na roh Rasulullah bersama kita kadang malam hari ini. Di saat tabeudôh tawoe secara tidak langsung, ka tapeulikot Rasulullah, ka tapeulikot malaikat nyang na di langét nyang sedang beuteurbangan geulakée keuampunan desya keupada geutanyoe nyang tajak bak dakwah. Andai kata tajak bak dakwah malam nyoe, lheueh taduek siat tawoe, itu jauh lebih baik phon kon bék dikupée neukeunong. Pakon? Hana gét tabiat. Hana gét akhlak. Seudeh Rasulullah, seudeh para malaikat. Kon meucéh lôn dakwah. Oh. Kan teukeujot-teukeujot tu. Malam pih Teungku Geuchik bunoe panai that. Kaya tu, tinggai na peugah ka trok nuga watée tu. Nyoe kiban lôn dong, lôn dong keudeh keue meupeulikot ureuëng nyoe. Lôn dong keunoe keue meupeulikot ureuëng ideh. Lôn dong keudeh meupeulikot ureuëng inoe. Peue taéh mantong. Maka jih hai mak meutuwah, watée ka trok keunoe, nyan bék reuncana woe. Pajan sit tawoe, ilôn hana lôn piôh dakwah meunyoe gohlom geuwoe ureuëng. Begitu droeneuh neuwoe, maka lôn piôh. Pakon? Supaya malaikat nyang sedang bertugas beurangkat geuwoe keudeh bak Allah bacut. Supaya sama-sama tawoe, malaikat woe, Rasulullah neubeurangkat, geutanyoe pih tawoe. Bék enteuk neuwoe tinggai kée sidroe inoe. Ya, abang hana galak meunan. Maka lôn teubeutôi jih malam nyoe, ék lôn jak dakwah keunoe. Hana level lôn jak dakwah keunoe. Tidak level gitu loh. Mampu buet nanti keunoe. Ék ku aja, ék keunoe jalan putôh brok lom. I panitia hana udeb HP. WhatsApp hana ibalah, ku telpon hana itamong. Kudoh kutanyong, na jadeh? Tanyoe meugreb ibalah, jadeh hai. Teutapi jeuem 4.30, kutarek gah ideh dari Jeunieb, kubeurangkat keunoe. Meugreb nyang pat inong kuseumayang. Itanyong lé panitia, "Nyoe Teungku, ureuëng nyoe geupeugah beumeurumpok jamaah meugreb inoe." "Ah, meurumpok ilôn." "Pane meurumpok jamaah meugreb, kutelepon droe bunoe hana angkat-angkat." Lôn pike hana jadeh, keudroe watée trok ka lewat. Na bak jalan ikeue putôh nyang kupike moto-moto sigoe ngon ureuëng nyoe keunan. Alah, seutop lé ureuëng nyoe, "Teungku, jalan ka putôh." Hai, tajak keunoe. Hai. Man peubuet nasi keunoe, Teungku. Ilôn malam nyoe lôn jak keunoe lak cok beureukat. Watée lôn kalon wajah-wajah ureuëng tuha nyoe, sang-sang lôn teungoh kukalon wajah Saidina Umar bin Khattab. Lôn kalon wajah nyang inong-inong, sang-sang wajahnya Sayyidatuna Aisyah. Kukalon nyang muda-muda, wajah-wajah pajoh boh seudeukah. Artinya apa? Watée lôn kalon wajah nyang muda-muda nyoe, sang-sang lôn teungoh kutatap wajah Saidina Ali. Pideueng bak jaroe wie, paci bak jaroe uneuen. Seumangat lôn kalon. Maka ipeugah lé panitia lôn tanyong bunoe, kiban aneuk muda gampông nyoe? Alhamdulillah, Teungku. Meunyoe aneuk muda gampông nyoe luar biasa, Teungku. Meunyoe kompak, luar biasa. Man kadang-kadang teungoh gét kompak kamoe aneuk muda, kadang-kadang na mi ong, jak peureuleuh ata nyan. Nyan lagée keuchik peugah aju. Nyan lagée keuchik peugah aju, cok mi ong, pasoe lam pang, péh-péh bak tanoh, tiek lam krueng. Hanjeuet peudeh peunyakét lam gampông. Gara-gara jih peunyakét, meupeunyakét gob-gob, peureuseh covid, lheueh keunong jih, keunong gob-gob lom. Keu lheueh buet meusaboh gampông payah tavaksin. Meudeh jih tok. Nyoe kalon wajah, wajah-wajah gohlom cok péng BLT mandum mo. Ka lheueh cok péng BLT? Hah? Ka lheueh peue gohlom? Ka lheueh bagi péng BLT keunoe nyang beujeuet. Kon lagoe na si kujak dakwah ideh, lhèe pat ureueng lôn dakwah, i keuchik hana bagi péng BLT, alasan hana vaksin, padahai pakèk keudroe. Nyan contoh. Ilôn hana lôn tu'oh peugah haba serius-serius that ngon ureueng beu-o ku. Ka woe bak seut. Maka hai mak meutuwah, siat taduek bak dakwah nyan lagée taseumbahyang sunat 1000 boh rakaat. Siat taduek bak dakwah lagée beujihad fi sabilillah. Siat taduek bak dakwah bagaikan menginfak harta untuk berjuang, berperang melawan kafir-kafir laknatillah. Maka meusoe-soe siat ureueng ék duek bak dakwah. Karena nyang trok bak dakwah nyan manusia-manusia pilihan. Nyoe geutanyoe hamba-hamba nyang kana keunoe nyoe hamba nyang geupiléh lé Allah. Hamba-hamba nyang geusortir, hamba-hamba nyang hana keunong covid trok keunoe. Hebat that ureueng jak bak dakwah nyan. Maka lôn hadir malam nyoe keunoe. Seubeutôi jih hai lôn jak, karena lôn leulah that. Lôn jak dakwah nyan dari thon, dari 19 phon, tanggai 19 buleuen 10, 12 Rabiul Awal. Nyan habéh jadwal sampai buleuen 1 ho. Ureueng inong lôn nyoe jaroe ka meukeulibong bak bileueng-bileueng seudeukah lôn woe dakwah. Lagée tutong ngon apui rukok jaroe woe. Maka jadi teungku itu tidak gampang. Kalian jangan, biar saya saja. Pakon meunan, boh seudeukah cukôp jai, hai meusapajoe pih. Ya, maka hai mak meutuwah lôn, watée kalon ureueng droe seunang até lôn. Tameudoa bak Allah, ya Allah, deungon beureukat Abu, lagée nyoe kamoe meusapat bak gampông nyoe, menjadikan sebuah awal untuk kamoe meusapat di dalam syurga bersama Rasulullah. Udeb teuh sibeuôt sapo teuk sagai. Desya teuh cukôp jai. Desya mupat gob, desya dengki keu gob, desya buka aéb gob. Ya inong-inong sikrak lom jai, karena tiep uroe neudeuet lakoe. Yah sagang meunan cit, beungoh bak keudè kupi, cot uroe bak keudè kupi, seupôt bak keudè kupi, malam bak keudè kupi, lhèe pajan geumita raseuki, wallahu alam. I banjir pih ata-ata ureueng meunan hai. Mak, na deuh mak nikmat Allah Taala keupada geutanyoe? Na neupeurasa bahwa geutanyoe malam nyoe hamba nyang neusayang lé Allah, na neupeurasa? Na deuh? Pakon han deuh mak? Karena kasih sayang Allah keupada geutanyoe hana meutipék lagée meutipék koyok bak ureuëng sakét ulée. Andai kata nikmat Allah nyang geucurahkan keupada geutanyoe deuh lagée meutipék koyok bak ureuëng pileuk, sungguh seunantiasa geutanyoe beusyukur keupada Allah Subhanahu wa Taala. Maka mak, watée kukalon wajah-wajah ureuëng droe lôn seunang até. Sang-sang teungoh kukalon wajah-wajah peunghuni syeuruga banmandum. Pakon? Karena neupeugah lé Rasulullah, "Innallaha ja'ala bani Adam ala samani khisalin." Allah geuciptakan manusia nyoe di ateueh lapan boh beuntuk. Peuet boh beuntuk menjadi penduduk syurga, peuet boh beuntuk menjadi penghuni neraka. Tanda penduduk syurga nyan mak wajhun malih. Makna wajhun malih nyan adalah wajah yang selalu menebarkan senyuman. Lagée ureuëng droe neuseunyum lôn bunoe kheun. Nyan tanda penghuni syurga. Na cemburu lakoe neuh. Hom. Kadang si lakoe meutingak geutang keudroe neuh. Meuri u kalon muka neuh hana glowing sagai. Ayo gohlom dakwah nyoe keumaru mukadimah, karena dakwah memperingati hari lahir Nabi. Lahir Nabi beungoh Isnin rab-rab suboh. Jadi peristiwa Rasulullah eunteuk tacerita rab-rab suboh. Nyang woe berarti hana nampak deungoe. Konsep jih teutap lagée bunoe. Meunyoe geusayang lé Allah, beurôh taduek, meunyoe hana geusayang, beurôh tawoe. Engkeu nyan doa. Maka mak, senantiasa geutanyoe bersyukur kepada Allah. Sembayang bék tinggai-tinggai, maksiet kaseb nyan. Kaseb. Watée peugah kaseb, kaseb, bék na tanyong pakon kaseb. Kaseb nyan, nyang beureukoh hana sembayang, sembayang. Maka lôn watée kukalon droe keu nyang muda, teutap bukah dada lôn. Pakon seunang that lôn. Lôn teungoh kukalon tantang na wajah-wajah sahabat Rasulullah. Seunang that até lôn watée kukalon droe keu nyang muda-muda. Sehingga kutanyong bunoe bak panitia. "Panitia, kiban aneuk muda gampông nyoe?" "Alhamdulillah, Teungku, aneuk muda gampông nyoe bereh that. Malam Jumat awaknyan na dalae. Alheuh nyan na majlis taklim." Lôn tanyong ilôn, "Soe bi biaya awaknyan peugah majlis taklim ngon dalae?" "Peurangkat kamoe, Teungku, na geucok péng gampông biôh geusisihkan geujok bak ketua pemuda." Lheuh na jok. Hai peugah lé panitia meunan. Lheuh na jok, nah. Nan jok keuchik. Ha. Hana mungken, lôn watée kukalon keuchik, beutôi ureuëng jujur kan. Man sigoe-goe sulet nyan biasa. Pakon meunan, Teungku? Pakon payah jok péng bak ketua pemuda untuk peudeb beuet? Pakon payah jok péng keu aneuk muda untuk peudeb dalae? Lôn tanyong ilôn bak panitia, itu lé panitia, "Man keuneuk teungoh keudroe ngon Teungku aneuk muda jak beuet lewat nyoe." Awaknyan meunyoe tapeugah pengumuman kepada seluruh pemuda, malam nyoe geutanyoe na beuet, nyoe Teungku ka na u meulasah, bék tuwoe neuba seudeukah. Awaknyan hai jak, Teungku. Pakon? Karena aneuk muda lawét nyoe dalam thon 2020, 2021, keu lé aneuk muda nyang hobi beuseudeukah, tapi hobinya pajoh boh seudeukah. Tapeugah pengumuman, jak beuet, ba seudeukah, hai jak, karena awaknyan awak pajoh boh seudeukah bak scatter. Maka nyan nyang muda-muda nyang teungoh berjuang inan, alhamdulillah, nyan gét that buet, lanjutkan. Nyan seumangat nyang penting. Nyang penting seumangat. Meunyoe hana gét jaringan keunoe ék ateueh bukét bacut. Nyoe kiban kudakwah keu ureuëng droe. Lé ureuëng droe nyoe lé phon tanyong lé. Nyoe pura-pura cerdas cermat, kelompok A, kelompok B, kelompok C, Dewan Hakim. Mak, nyoe kiban kudakwah keu ureuëng droe nyoe. Kepada kelompok B dipersilahkan. Kiban kudakwah keu ureuëng droe malam nyoe? Masalah keuleumbu. Astagfirullah. Aci-aci neuulang sigoe teuk masalah peue? Oh, kiban nyang galak teungku, kupeukée-kée masalah keuleumbu kupeugah. Gatra. Ka, kelompok A, kiban dakwah keu ureuëng droe malam nyoe? Kiban? Kon tatanyong cit. Ka. Kemudian rahmat dan sejahtera sama-sama geutanyoe limpahkan kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seuôt mak, seuôt. Sallallahu alaihi wasallam. Karena mak, neupeugah lé Rasulullah, soe mantong nyang deungoe meuseulaweuet kepada Rasulullah, tetapi dia tidak bersalawat kepada Rasulullah, nyan adalah ureuëng nyang paleng ceulaka lam donya nyoe. Makna bakhil inan kriet-kriet untuk ceulaka. Maka geutanyoe watée tadeungoe nan kapan mantong, di mana saja, watée tadeungoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka seuôt sallallahu alaihi wasallam. Pakon meunan teungku? Karena neukheun lé hukama di dalam kitab Mukasyafatul Qulub, ada tiga nasihat penting lé hukama. Yang pertama, tanda-tanda sempurna agama adalah bersalawat kepada Rasulullah. Maka ureuëng nyang tem baca seulaweuet, lheueh seumbahyang asa 10 goe, lheueh seumbahyang suboh 10 goe, nyan dia akan berjumpa dengan Rasulullah di dalam mimpinya. Apabila geutanyoe tameulumpoe kepada Rasulullah, itulah hakikatnya Rasulullah. Karena tidak ada makhluk satu pun yang dapat menyerupai dirinya seperti Rasulullah. Iblih, syaitan, hana sanggob ipeuserupa droe nyang lagée Rasulullah. Maka di saat taéh geutanyoe tameulumpoe keu Rasulullah, itulah Rasulullah yang sesungguhnya. Peue bunyi seulaweuet jih? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aji kheun sigoe ramé-ramé. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Padum goe takheun? 10 goe. Pajan takheun? Lheueh seumbahyang suboh dan lheueh seumbahyang, nyan lakoe ramé na ureuëng seuôt, ikei meujaga kutang kibang kukheun. Nyan ka neubeudôh baju pohon ja. Ha? Meunyoe klik aneuk miet jeuet, nyang bék neuwoe gara-gara iwoe liah tagam. Nyang keudua neupeugah lé hukama, apabila tuboh geutanyoe peureulée beuseuhat, nyan neupeugah wa qillatut ta'am, makanan nyan peudit bacut, bék peue nyang neukalon neuseupôt. Boh apel lam plastik, boh jeuruk lam plastik, kon tacupat, boh-boh kayue ju nak sehat teuh kon. Maka neukalon mak ureuëng tuha jameun kiban sehat-sehat geuh. Hawa geuboh jambée geucok runong sikrek, nyan geucok runong. Geujak bak ban jambée, pak geucok. Pluk rhot bak jambée keudeh, geucok bak jambée, geusampoh-sampoh, geukab ju. Entah inoe han mantong sehat geuh. Idroeneuh makanan bakso doya. Awai maté droe deungon ureuëng tuha jih. Pakon? Karena geutanyoe uroe nyoe makanan nyan mak hana steril lé, makanan nyan hana gét lé. Sehingga geutanyoe meunyoe tajak u peukan, tajak bloe bayam, nyan takalon ôn bayam nyang hana ikat lé ulat. Hana tateupeue lé geutanyoe bahwa ôn bayam nyang hana ikat lé ulat nyan tanda na racôn, ulat han ék ih. Geutanyoe tajak bloe bayam takalon nyang lôn-lôn ôn, nyang na meupeunyakét, nyang ipajoh lé ulat han ék teuh, padahai nyang ipajoh lé ulat nyang sehat. Pakon? Karena salah kaprah, salah mindset terhadap makanan geutanyoe. Sehingga neukalon, asai ka pajoh keurupuk mulieng, ka ikab-kab teuôt. Pajoh seng, pajoh sumen, pajoh labang, hana peue-peue. Asai ka keunong keureupuk mulieng, ka sakét teuôt, ka keuböh sapai. Pajoh seng fakir miskin, pajoh labang ata aneuk yatim, pajoh seumén lueng, hana peue-peue. Nyan tanda pruet ka u masalah. Nyan tanda pruet ka u peunyakét. Maka uroe nyoe rata gampông teungoh meumasalah, neupatéh pih jeuet hana pih jeuet. Gara-gara dana desa lam gampông, mandum gampông karu. Gara-gara péng. Gara-gara péng, tuha peuet hampai tuha lapan, tuha lapan hampai ngon sekdes, sekdes hampai ngon keuchik. Keuchik hampai ngon aneuk muda. Ya aneuk muda han kompak sabe keuroi-roi. Gara-gara apa? Gara-gara péng. I péng meutuwah nyan pih teubiet anggaran 1,2, abéh lueng WC, lueng WC. Dho lueng nyoe peugöt lueng jéh, sumbat WC nyoe peugöt WC jéh, keupeue tu WC cukôp jai ureueng deuk, peue ta keuneuk toh. Ai nyan logika lé keuneuk peugah. Nyan logika, logika. Ipeugah. Peue ta iseuôt. Hai Teungku, droeneuh hana muphom. Dana desa itu tidak boleh kita pakai untuk agama. Maksud nyoe na dayah, tabantu dayah ngon péng gampông hanjeuet. Pakon? Karena dana desa itu tidak diprioritaskan untuk itu. Jadi dana desa itu diprioritaskan untuk peugöt lueng, peugöt WC. Cuman dua. Meunyoe peugöt meulasah ngon péng gampông tidak boleh. Pakon? Karena tidak diprioritaskan. Cok péng gampông, bantu fakir miskin, bantu aneuk yatim, bantu duafa, bantu janda, hanjeuet. Pakon? Tidak diprioritaskan. Boh ka, meuseu cok péng gampông pajoh sabe keuroro nyan diprioritaskan atau tidak? Hanya contoh peugah. Na prioritaskan undang-undang pam tuléh. Maka ilôn watèe ukalon keuchik nyan, seunang até. Bangga lôn. Andai kata lôn gampông idéh i Bireuen, meunyoe kutem pinah KK keunoe, ikèe kupinah keunoe. Jareueng tareumpok keuchik nyang seumangat bak pike keu agama menggebu-gebu lagèe nyan. Jareueng. Nyan hai mak meutuwah. Nyang peureulèe taneuk peugah putra. Uroe nyoe dana desa nyan adalah bom waktu terhadap geutanyoe masyarakat. Nyoe bukon? Ya inong-inong, brok akai keu peurumoh peurangkat. Neu-eu peurumoh peurangkat ka seunang bacut udép, meuh ka na BO nyang geucukéh ngon. Nyan poh hai ibloe meuh hai. Nyan kon péng BLT geutanyoe. Maka jih kupeugah ilôn, ngon péng desa nyan cukôp rayeuk fitnah keu ureueng. Jameun watèe tapiléh keuchik lam gampông, neu droe mantong, bèk lôn hai, lôn han siap lôn, lôn tamat SD kula. Droe mantong. Pakon? Karena hana péng. Uroe nyoe, ka piléh lôn hai, untuk kuboh droe keu tuha peuet. Piléh lôn hai, untuk kuboh droe keu tuha lapan. Nyan ban kuluk-kuluk. Maka jih karu lam gampông, gara-gara péng nyan karu lam gampông. Maka uroe nyoe gampông beukompak. Droeneuh masyarakat gampông laén nyang neujak keunoe malam nyoe, cok contoh keukompakan masyarakat lam gampông nyoe. Kalon peurangkat gampông nyoe kiban kompak, kiban seumangat. Jareueng tajak dakwah. Ureueng peurangkat tuha, tuha lam gampông geuduek geudeungoe dakwah lagèe lam gampông nyoe. Jareueng that-that lagèe na yue kupeugah. Puoh. Puoh. Nyang mita sumbangan. Phôn, Salman Al-Farisi. Dua, Rizky Nawawi. Tiga, Fakhrul Nizam. Nyoe kotak amal ineuk ba, nyoe na neugeuthe-neugeuthe lé siat. Sabab kai-kai duek. Kemudian rahmat dan sejahtera kepada al dan sahabat beliau yang telah neumeuleulah, neurho darah, berjuang bersama Rasulullah demi tercapainya cita-cita Rasulullah, yakni cita-cita kita bersama. Andai kata lé Rasulullah, para sahabat hana berjuang terhadap agama, maka dapat dipastikan geutanyoe uroe nyoe han akan taturi Allah Ta'ala. Hari ini kita tidak mengenal siapa Rabb kita. Hari ini kita tidak mengenal siapa Rasulullah itu. Namun, dengan berkat dakwah Rasulullah, dibantu oleh para sahabat dan keluarga, maka tegaklah kalimatul haq, yakni la ilaha illallah. Beruntunglah di saat lam dada geutanyoe mantong seucuih iman, nyang mana watée maté tawoe bak Allah, tapuwoe iman nyan keudeh bak Allah, maka geutanyoe akan menjadi orang-orang yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Udeb teuh lam donya nyoe hanya siat. Andai kata udeb teuh lam donya nyoe, keuludoe maté geutanyoe menjadi penduduk neraka, itu jauh lebih baik kita tidak lahir ke dalam dunia ini. Maté teuh teungoh cép-cép, tawoe keudeh bak Allah, geutanyoe menjadi penduduk syurga bersama Rasulullah. Tetapi, di saat geutanyoe lahé keunoe lam donya, ka baligh, ka mukallaf, perjalanan waktu geutanyoe ada kewajiban nyang neupeuwajéb lé Allah Ta'ala. Andai kata kehidupan dunia nyoe kon taisi deungon ibadah, peue ngon peue sit taisi? Andai jih lôn peugah pertanyaan meunoe. Droeneuh nyang muda-muda asoe syurga, nyang pat, nyang pat? Ka, satu pertanyaan. Meunyoe kon udeb nyang siat teuk nyoe taisi deungon ibadah, mungkinkah udeb geutanyoe sabe-sabe lam maksiat kepada Allah? Hai, ék mungken tamaksiat sabe keu Allah? Meunoe maksud jih, ék mungken geutanyoe nyang muda-muda majlis taklim hana geutanyoe, seumbahyang hana rôh geutanyoe, mabök geutanyoe ikeue, meujudi rôh geutanyoe, ya agam-agam meuinong, ya inong-inong meuagam. Ék mungken? Kalau mungkin, sampai kapan? Ék mungken lé sabe-sabe tamaksiat keu Allah? Ék mungken? Rezeki ata Allah, teumpat tinggal ata Allah, ho nyang neujak neuawasi lé Allah, pat nyang taduek neukalon lé Allah. Sampai pajan teuma tamaksiat keu Allah lé? Sampai pajan? Masa geutanyoe ubé raya teuka lé, umu teuka tuha, na nyang karab meuninggai, na nyang ka sakét, teutapi sampai inoe hat, fardu ain fiqah hana glah, fardu ain tasawuf hana béreh, fardu ain tauhid juga demikian. Sampai pajan teuma udeb geutanyoe lagée nyan? Harta teuh nyang cukup jai ureuëng lam donya beuh, contoh. Inyoe persentase lé. Sidroe ayah nyang berjuang, iteubiet mata uroe geuteubiet gobnyan, ilôb mata uroe geulôb gobnyan, bak geuharkat. Pertanyaan, idroeneuh ayah, jaroe neuh muboh alée meutapak ipatu, watée neugusuek gasa. Bak neuharkat, bak neumat parang neutak bulée ateueng, bak neumat cangkôi neuceumatok neuceumacah. Nyang jak u blang, nyang jak u glé juga demikian, nyang jak u kantô mukat juga demikian. Pertanyaan, idroeneuh neuberjuang uroe malam bak neuharkat keu soe? Hana payah neujaweueb, karena droeneuh sidroe ayah, lôn juga sidroe ayah. Mandum-mandum berjuang karena istri dan anaknya. Nyoe bukan? Nyoe. Idroe keu nyang muda-muda, nyang teungoh ka harkat keu soe? Karena mak keu ka tuha, ayah keu ka leumoh, keu nyoe. Tunangan janji meukawen 3 thon ka 18 thon gohlom jadeh, keu nyoe. Keu soe taberjuang? Mandum-mandum berjuang untuk adik. Untuk droeneuh mak. Maka akai brok nyan peukureueng dosis beu. Bék asai ka kuwoe awak kée jak keureuja, bajée mantong meuluhop. Lam babah kuluhop. Geulinyueng kukaklong ngon luhop. Mata hana deuh lé watée kukalon, ka meunoe payah kupukiek mata. Karena itamong tanoh cak bak kuceumacah lam blang. Ban trok rumoh, padahai neuwoe. Mangat that meunan. Inoe hat neuwoe. Amdeh keutai ateueh neuwoe. Gobnyan cangkôi bak jaroe uneun, parang bak jaroe wie, bajée geumuluhop. Geukheun cit ka ulang. Geutanyoe mak ngon lakoe bék meugiyi abah. Watée lakoe ka geuwoe blang tanyong, "Bang, neujieb ié, kupeugét ié, neumanoe kucok andok," nyan tugaih droeneuh. Bék na tanyong, "Pane neuwoe, inoe hat neuwoe, mangat that meunan, wéh bak dapu sapeue tan." Nyang kutampa neuh. Bang geuwoe yah sagam misal jih, woe jak keureuja. Yah sagam geuwoe jak keureuja, nyan cok gaju uem ju meunoe. Uem ju. Tanyong, barô neuwoe bang nyan. Geuseuôt lé yah sagam, "Bék ka uem, bajée keureuja, bék khép." Ha, lôn teutap ku uem. Keudroe teungoh gét that neuuem, iseuôt lé lakoe neuh. "Tak puas-puasku mencintaimu, Dek." Iseuôt lé peurumoh, "Tak bosan-bosanku memandangmu, Bang." Muah itu wah deungoe. Udeb teuh lam rumoh tangga seunang. Man meuseuk watée iwoe keureuja, lakoe hék. Pane neuwoe? Neuhat neuwoe? Ci neueu keupada pu putra na. Neueu hai, dapu meulai budong beungoh tan meuasap. Nyang na asap ka asap rukok droen bak abah. Hai saban lakoe lawét nyoe, kukalon, kukalon ilong, gampông gob. Neueu inoe kupresentase. Nyang jak u blang inoe ureueng inong peue ureueng agam? Ureueng agam. Oh, nyang seumeulah ureueng agam cit? Ha? Oh, ka, ka, nyang jak u blang ju seuôt, nyang jak u blang ureueng inong ureueng agam? Ureueng agam. Ureueng inong na cit. Ha, nyang jak u glé? Nyang seumeurah? Nyang magun? Nyang bi susu sinyak? Nyang bi susu ayah sinyak? Bukan neukhém lé. Lôn serius lôn tanyong hai. Pakon neukhém? Hah? Berarti mandum-mandum buet ureueng inong, ayo. Nyan nyang peureulée peugah. Ma ureueng agam peubuet? Nyan nyang ka masalah. Berarti ureueng agam bak keudè kupi? Hana upeuti. Hana upeuti. Nyan hai, neukalon wajah lakoe neuh lam musala. Prediksi lôn beuh, meunyoe nyoe wajah ureueng inong, meunyoe kon nyan lakoe neuh, ka jameun ka peurukan ka intat bak ma neuh. Alah, alah nyan lakoe, ék geusaba akai neuh. Ka kutu'oh akai neuh walaupun hana neujak peugah. Ka kutu'oh ilôn, kukalon wajah mantong ka kutu'oh akai neuh. Na ya akai, asai ka tadaéh kain pép-pép. Maka droe keu nyang muda-muda, nyang teungoh ka mita péng, reuncana keuneuk meunikah, meunikah ju bagah-bagah. Ka eu keuteungoh lé ka meunikah, nyang bulée dum hana keureumpok, koh kuméh hana keureumpok kru. Bék neupatéh lôn peugah. Kamoe ka lheueh kurasa tanya. Kamoe ka lheueh kurasa. Andai kata kuteupue uroe ku lagée nyoe lheueh kumeukawen, sungguh jameun bak awai lom kumeukawen. Pat nyang taduek tahe. Pakon? Karena aneuk droe nyang dara-dara watée meukawen hana iéleumé agama. Jadi watée lheueh meukawen cukôp brok akai keu lakoe. Hana iboh yum keu lakoe. Bebek pi. Bang, bloe bajée saboh, bang, bloe jilbab saboh, balang, bloe silop, bang, bloe honda, bang, peugöt rumoh, bang, bloe meuh, bang, meo, bang jih. I lakoe, rukok Surya, lhée ga pleue apui bak bintéh. Nyan seuôt lom, droeneuh bang meunyoe keu lôn cit sapeue hana neubloe. Nyan bajée lamari watée tatôb, payah tumpang ngon teuôt. Mantong geukheun meunyoe keu lôn cit droeneuh hana neubloe sapeue. Boh ka. Pajan lé neusaba keu lakoe neuh, pajan? Hah? Watée tapeugah meunan teuk ka neukheun, teungku nyan cit sabe-sabe keu ureueng inong geukheun. Ikan hai kukalon ikai ya. Hai. Meunyoe ureueng agam, ureueng agam hana payah tapeugah tika gét-gét akai. Neukalon hai geuduek bak keudè kupi meunoe geuduek hai. Alian watée geujak lakoe ka meunoe. Nyan meunyoe lakoe nyoe geuduek bak keudè kupi lagée bunoe, watée geujak lagée tanyoe, nyan tinggai preh peugah pengumuman sagai meulasah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, tanyoe bang kukalon geujak ikeue lôn jaroe u likot. Nyan pakon lakoe nyoe watée ka geujak jaroe u likot? Karena lam ulée geupampers. Lam ulée geususu aneuk miet. Maka jih lakoe geutanyoe tayue bloe pampers, ibloe susu. Tayue bloe Ajinomoto, ipuwoe Royco. Tayue bloe muloh, ipuwoe eungkôt biléh. Pinyueng hana trang lé. Pakon? Ka klo. Peue sabab? Susah that. Karena dia meunyoe sering susah that bagaih klo ureueng. Maka watée lakoe ka klo nyan tinggai laju, susah that lakoe kèe. Mak, na sayang neuh keu lakoe neuh? Droe keu nyang dara-dara nyang gohlom ka meunikah, kajak kursus ilée masalah ileumèe agama. Jak mita ileumèe agama ilée teuntang peunikahan kiban. Bèk kapike droe keuh ban tameukawen, adak sijuek-sijuek na soe peulimbot nyoe. Agam lawét nyoe, ija geutanyoe limbot, itarek keu jih limbot droe. Han patéh kupeugah. Droe keu nyang dara-dara, jak mita ileumèe agama ilée. Mita ileumèe agama beusép barô meukawen, supaya na katu'oh hargai lakoe keuh. Bèk lheueh ka meukawen, sen saja ya ulée keuh. Muka keuh beuglowing. Watée kajak lam uroe sang-sang. Keunong tah tijik nyan. Keunong tah tejek. Ikei bak habéh kupiké asai ka kaya, ka keunong kacamata i peurumoh geutanyoe. Asai ka kaya, ka meu. Cok kacamata nyang peuduek i ateueh ulée. Alah, kupeugah, sang-sang si bulée jak turi keunoe utang si. Nyang inan droe ka habéh kupiké. Keunong tah Hermes, keunong silop cingklot. Alian bajée lagée putri duyung. Keudeh u yup raya, inoe ubeuet, inoe raya, inoe ubeuet, inoe ka raya lom. Alian bak jak-jak ka meulaén. Sabab lakoe na péng, nyang meunoe cara jak. Ya, inan ikei habéh kupiké. Nyan deuet lakoe i rumoh meusalop-salop. Bak meugaya keu lé droe, watée hôi, "Jak cupa." "Kujak u kota Banda Aceh." "Peubuet cupa?" "Angku ya tagang pakat shopping bak soe yan." Woe keunoe karu, gara-gara hana jok péng BLT. Gaya habéh ri. Nyan peurumoh geutanyoe uroe nyoe. Alhamdulillah, peurumoh gampông nyoe hana model meunan. Ideh kukalon bak gampông gob ka asai ka seupôt uroe, ureueng inong. Asai ka seupôt uroe, cok andok peuduek di bahô wie nyoe. Keunong bajée daster. Tabung gas bak jaroe uneuen. Oi, po, mita tabung gas. Nyau. Nyau ureueng inong gampông gob. Ulée tan geutôb, daster keunong paneuk sapai, raya takue meugantung lom. Watée geubeuet sapai, deuh bulée geutiek sang-sang ôk bulée. I daster raya takue. Hai mak hai. Hai. Bèk nak tanyong pajan kukalon. Memang deuh ureueng droe model meunan akai. Nyan jak bak pesta meunan cit. Nyoe kupeugah ilée contoh-contoh nama kudakwah teuk. Nyan teungoh kupeugah poin-poin nyang akan kudakwah inoe teuk. Nyan poin teungoh kupeugah poin, nyan poin kudakwah. Adak neuwoe kana poin. Ka, Nyan jak bak pesta, padum boh ka poin, lhèe boh ka. Jak pesta neukalon. Inoe pink, inoe ungu, inoe oren, bibi warna pink. Geupeugah bibi merah lé Allah Taala, watèe iboh lip pink iboh. Keunong jilbab keunoe sikrek, keunoe sikrek, palét bak teungoh sikrek, peuduek sikrek teuk lom. Lhat ateueh bahu lom. Keunong tah Hermes nyan. Alèh nyan cok HP, buka Instagram. Nyoe pinah dah, bèk mengganggu lôn dakwah. Ya, cok HP nyang buka Instagram. Ya, buka Instagram. Aneuk di sampéng, ma likot. Alèh nyan siramat tah. Ha, kupiké ke. Jak mak ira likot. Astagfirullah, la haula wala quwata illa billah. Peue ka peulaku meutuah? Ha? Adék tari-tari, muka lagak, putéh, gaki sagai nyang itam. Pakon adék jak goyang-goyang keunan bak Instagram? Pakon adék jak goyang-goyang bak TikTok keunan? Abang hai kalon mutah luwat abang. Alah, selebgram. Peue selebgram nyang pat taduek jalan ka brok. I gob watèe na endorse ka beu jak. Meusé nak jok ubat-ubat jerawat, kuat intat ubat jerawat lé keu si Epa di gampông Pulo Pungok jih. Beu jak gob. Hai. Neukalon kafé. Kiban cara ipeureuloh Islam. Na peureulèe seunjata awak kafé bak jak prang agama Islam? Hana payah. Ipeugöt ju TikTok, ipeugöt Instagram. Nyang agam-agam ka jeuet keu pungo keu TikTok, nyang inong-inong ka jeuet keu artis selebgram. Artis selebgram, buet mukat-mukat endorse ubat jerawat. Nyang bloe-bloe, bebe jerawat. Aneuk tanyoe nyang mukat, bebe bosoh jerawat muka. Na hék awak kafé bak jak peureuloh maruah, karena ineuk peuanco saboh-saboh agama, nyan kafé nyan ipeuanco ureueng inong lé. Karena an-nisa imadul bilad, ureueng inong nyoe tiang nanggroe. Apabila ineuk lheueh saboh nanggroe lé kafé nyan, nyan ipeuanco ureueng inong lé. Maka tidak heran, watèe takalon uroe nyoe, pat daerah Lhokseumawe kalon. Nyoe keujadian lam buleuen baroesa. Nyan ibeudôh aneuk-aneuk dara nyan, ipeugöt spanduk ijak demo oknum-oknum dosen. Pakon? Pelecehan seksual. Di aneuk geutanyoe nyang ijak kuliah, nyang teungoh ijak kuliah, meu'ah bahasa kasa. Meunyoe han item meuzina ilèe ngon oknum dosen nyan, aneuk geutanyoe han diwisuda, han diyudisium, IP-nya tidak baik. Lheueh beuzina ilèe ngon oknum dosen nyan, nyan baru beureh wisuda, nyan baru beureh yudisium. Maka neupatéh pih jeuet, hana pih jeuet. Aneuk neuh nyang ka ijak kuliah, apakah kah keudeh u Banda Aceh, atau keudeh u Lhokseumawe, atau keudeh u Madan? Medan, Medan. Nyang jiôh ngon mak, jiôh ngon yah, jiôh ngon keuluwarga besar, jiôh ngon aduen. Cicok aneuk dara droeneuh siat uroe nyoe ba bak dokto, keumudian yue cek aneuk droeneuh PRW atau bukan. Maksud PRW nyan perawan. Cicok ba bak dokto, yue lhôh aneuk neuh PRW atau tidak. Isa agam jih bak jak mita jeulamé, icok engkol, isa keudeh bak meusen peubrek keulileng. Bup, bup, bup. Dari inoe keudeh u Sunong, dari Sunong woe keunoe, alèh nyan jak keudeh. Meureumpok breueh lhèe aré. Mata peunoh ngon lheuek, idong klo peunoh ngon lheuek, geulinyueng ka itamong lheuek, babah sumbat ngon lheuek, watèe itoh lheuek iteubiet. Keu soe? Imita jeulamé. keu syedara. Malam pertama, watée dibuka hidang, soh bara. Meunyoe kée, jeulamé kucok pulang, aneuk neuh han kuai tak, kawoe keu. Hai. Nyoe kon gasa lôn peugah, teubeutôi jih lôn hana layak kupeuteubiet bahasa nyoe. Malée abang. Man meunyoe hana abang peugah meunoe, adék hana muphom kana ka klo. Hai. Pakon hana kajaga maruah droe keu beugét? Peue alasan adék asai ka uroe Minggu, ék likot honda gob, um-um gob, peue urusan? Peue alasan adék tuboh lagak-lagak jak pleue-pleue bak rueng gob, peue alasan? Ie nyang muda-muda pih watée iba aneuk geutanyoe mak, jaroe uneuen bak sintang, jaroe wie ka keudeh lam teng minyeuk. Watée isuet jaroe, meuminyeuk-minyeuk jaroe. Hai, hana malée. Maka droe keu nyang muda-muda, nyang meunyoe ka reuncana ka neuk meukawen, ka mita ureueng inong nyang hana iba-ba lé gob, nyang hana imat-mat lé gob, dan hana nyan. Ngon nyan meukawen. Man lôn teungku ka lheueh kuba-ba ilôn, bék meukawen ngon jih, meukawen ngon ureueng laén nyang hana iba-ba lé gob. Meunyoe ata ka lheueh taba kiban, biarkan, itu masa lalu. Bah beujra keuh. Jadi adék enteuk tapeugét lé geutanyoe teumpat peulampiasan mantong. Teumpat taba-ba keudroe teuh watée-watée suntok nyan tatijik-tijik tapuwoe keunoe dimai pi bangai. Aneuk geuh ikeue mata geuh peuteubiet, hai tijeuet tham lé mai. Am deh kan jeuet kheun. Hai, bék kaba-ba aneuk lôn. Ilôn dari ubeut kong kupeulahé kuseumanoe. Bék kaba-ba aneuk lôn, lôn hék that kujaga. Nyoe kan, ijak lakoe ideh dari Jeunieb, iba adée kak nah inan saboh meurdu, singoh geuh 3 minggu singoh geuh. Hana sayang neuh keu aneuk. Hana sayang neuh keu aneuk ah. Idroe keu dara-dara hana sayang keu ma geuh. Singoh kajak kuliah, poh 9 beungoh kawoe sigoe-goe. Kajak lam blang kajeungeuk, peubuet mak keu lam blang, peubuet ayah keu lam blang. Teungoh geucuma tok, na geupeupah hana. Pakon? Nak tinggai keu kah. Supaya adék tari, nak na ngon bloe jilbab, nak na ngon bloe bajée, nak na ngon bloe rok, nak na silop lagak, nak na honda watée kajak sikula, nak na honda watée kajak kuliah. Na geupeupah hana. Nak tinggai keudroe keuh. Maka teupeugah bék tinggi-tinggi. Jaga maruah BO, tajak keunan bak blang taduek sampéng tahayati mak teuh. Tangieng mak teuh. Neu muka geuh kiban ka krot-krot. Kiban ka itam-itam geuh. Nyan jameun sigohlom geucok lé yah kah hana itam geuh lagée nyan. Hana itam geuh lagée nyan sigohlom geucok lé yah keuh. Pajan itam geuh meunan seulama trok bak yah kah. Sajan ma geuh jameun hana geujak u blang lagée nyoe, geujak u glé meunoe, gaki geuh gleh keudeh ukée geuh. Lawét nyoe ukée geuh sabe-sabe sang-sang baleueh peunganten. Kuneng sabe-sabe hana nampak krut. Nyan pawe na, pawe keupeuet. Artinya aneuk nyoe ningat beugét. Beutôi ureueng nyang dakwah kan. Tapeugah kaum mak, kaum ayah, tanyoe sama-sama tanyoe beugét akai. Nyai kèe sidroe pun peugah haba ureueng. Na teuingat poin? Ka cok keusimpulan BU. Droe keu nyang dara-dara. Beuh, bèk lé meunan, beugét akai. Teutapi, meunyoe aneuk dara Pidie beda, mak. Aneuk dara Pidie nyan lagèe-lagèe na geubri keuleubihan lé Allah Taala. Ilôn watèe lewat dakwah lôn kalon aneuk dara Pidie nyan. Poh-poh nam awaknyan ka keunong leukom, Quran bak jaroe, jak jamaah, jak beuet, jareueng tarumpok aneuk dara bak gampông laén. Maka Pidie nyan berbeda gitu. Maka berbanggalah kalian yang menjadi muda-mudi Pidie. Karena geutanyoe nyang jadi Pidie nyoe rayeuk that tanggong jaweueb geutanyoe. Karena pakon? Meunyoe tajak u Malaya, ya. Meunyoe neujak u Malaya. Meunyoe neujak maén keudeh u Malaka, idroeneuh akan neukalon situs-situs sejarah pejuang-pejuang agama yang ada di Malaka, Malaysia itu adalah orang Pidie, orang Aceh. Tajak u Yan Kedah, Nyan ureuëng geutanyoe inan di Yan Keudah watée geumeututoe bahasa Aceh hana tateupeue lé geutanyoe. Nyan ban keuntal bahasa Aceh nyang na di Yan Keudah. Maka aneuëk geutanyoe nyang jak-jak u Malaya, nyang jareueng iwoe keunoe, nyan awaknyan watée kangen u gampông keudeh u Yan Keudah nyang meu'en. Pakon? Karena Yan Keudah nyan peureuseh suasana Pidie. Bak mulieng na, bak meuria na, nyan bak piek pih na, boh reuteuk pih cukôp jai. Peureuseh lagée Pidie. Ma ureuëng droeneuh hana kutu'oh peugah, sabab hana leupah sahoe, puem nyoe lom jih lewat. Maka geutanyoe akan berhadapan dengan situs-situs sejarah yang ada di Malaya. Hai, nyang berjuang melawan penjajah soe lé? Nyang rata-rata ka ureuëng Pidie. Aceh nyoe kon provinsi nyoe, nanggroe. Nanggroe Aceh Darussalam. Kon provinsi. 30 thon ijajah lé Belanda. Belanda hai reumpok sôk silo, geupicrok lé ulama. Maka Pidie menjadi sejarah awal bak picrok Belanda. 30 thon ijajah lé Belanda, tetapi han sama lagée ijajah lé Jepang 3 thon. Leubeh paléh Jepang watée ijajah geutanyoe bansa Aceh ketimbang Belanda. Sehingga le that indatu geutanyoe nyang geukeureubeuen darah, geukeureubeuen nyawöng demi agama nyoe. Maka geutanyoe menjadi putra Pidie tanggong jaweueb jih rayeuk. Hanjeuet tinggi-tinggi geutanyoe. Hanjeuet. Pakon nyoe tanoh nyang geutanyoe gila nyoe, mak, adalah tanoh-tanoh nyang geugila lé peujuang-peujuang agama awai. Nyoe tanoh dayah nyoe nyang tajak geutanyoe tagila malam nyoe, ata neugila lé almarhum Abu. Nyoe tanoh nyang tanyoe jak, nyoe tanoh nyang beureukat. Man keudroe tatanyong. Tidak salah jih kita bertanya. Man pakon si musibah siat Teungku meunyoe tanoh beureukat? Pakon watée banjir reuloh jalan-jalan hingga iba rumoh-rumoh? Nyan bék peusalah Allah Taala. Allah geubi ata nyang geutanyoe lakée. Nyoe neuingat sikrek. Allah akan geujok ata neulakée. Idon neulakée musibah kan? Geujok lé Allah Taala. Kiban neulakée musibah, hana tem jak beuet, nyan lakée musibah. Hana tem seumbahyang, neulakée musibah. Sehingga tameu'ue padé, padé hanjeuet keu raseuki. Tajak u glé, u glé hanjeuet keu raseuki. Tamukat, rugoe, tulak tong, tem-tem payah tasipak. Pakon? Geutanyoe ka tamaksiet keu Allah. "La in syakartum la azizannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Soe mantong nyang bersyukur terhadap nikmat Allah, maka Allah akan geuplè nikmat nyan. Maka jameun mak na teuingat neuh, watée almarhum Abu? Watée almarhum Abu Teupin Raya na teuingat neuh? Hana teuingat neuh? Ureuëng chik geutanyoe mak jameun na geumeukupi gampông nyan, ureuëng droeneuh hana neuh, jadi dak kuceutah na muphom. Ilôn 88 lahé, ureuëng droeneuh pajan? Nyan Abu jameun watée neujak keunoe, ayah geutanyoe, indatu geutanyoe na geupula kupi jameun inoe. Nyan watée neuwoe Abu nyan kupi meuguni-guni neupuwoe keudeh u Teupin Raya. Geuseudeukah lé ureuëng chik geutanyoe. Watée lheueh meu-ueh, musém meu-ueh, geujak Abu keunoe, padé ngon moto payah geupuwoe. Ata nyan ata geulanjutkan lé indatu geutanyoe, hana payah geujak surak lé keu chik. Meunyoe hana neujok, hana neumeuseudeukah, lagée neumeuseudeukah keu Abu, singoh takot-takot gadôh keubeureukatan nyan baki. Kadang meunyoe tatem meuseudeukah lagée geulanjutkan lé Abu jameun, gét tabeureukat ka udeb teuh. Nyoe kon kriet Abu dok culok, kudok lhok lagée mombho adum. Peugah teuk hana beureukat lé. Bék mayang-mayang. Bék mayang-mayang, kareuna jameun bak neuba agama lé Abu keunoe phon hék. Sehingga rata gampông na Darussa'adah. Pakon? Karena memang pemikiran Abu, di mana ada kejahilan, di situ ada Darussa'adah. Maka tajak u Takengon na Darussa'adah, tajak u Tangse na Darussa'adah, tajak keudeh u Sigli deh, kota Sigli na Darussa'adah, ho nyang tajak na Darussa'adah. Cabang Darussa'adah nyoe luar biasa banyak. Pakon? Karena berkah jih luar biasa. Maka lanjutkan ata nyan mak. Droe keuh nyang adék-adék meutuwah nyang teungoh ka beuet. Seumangat bak mita ileumèe agama. Kon beurarti kutham jak sikula, hana lôn tham. Ureuëng nyang jak beuet, jak beuet aju. Nyang jak sikula, jak sikula aju. Hana mungken mandum jeuet keu teungku, kareuna watée sakét hana soe suntik lagée vaksin lawét nyoe. Nyang jeuet keu teungku, beujeuet keu teungku beubeutôi-beutôi. Bék keu teungku han jeuet, keu toke pih hana jadeh. Meunyoe jeuet keu toke, beujeuet keu toke beutôi-beutôi, bantu ureuëng beuet. Hana mandum ureuëng jak beuet. Droe keuh lagée contoh, droe keuh nyang muda-muda. Ka, contoh, na adék keuh lam dayah. Mak keuh ka tuha, yah keuh han ék geuharkat lé. Beudôh droe keuh harkat, cok adoe keuh keubah lam dayah. Nyang peunteng watée ka harkat, ka ingat, bék ka mita nyang hareuem, bék tinggai mita iéleumé, bék tinggai seumbahyang, ka béreh. Cukôp méreh udeb. Meunyoe kon meunan kiban cit tamudeb meutuwah. Meunyoe kon meunan kiban cit lé ya. Pala abang nan. Ha, ikheun lé panitia bunoe bak lôn, ha. Nyan teungku neurhah babi. Hai ulôn. Bunoe watée ta-WA hana geubalah. Nyoe hana kuturi geuh lom, nyang teuh nyan lé pat geuh. Pat nyang teuh. Sabab kan bak profil WA geupakèk sebo, jadi hana taturi. Nyang teuh lé. Pat geuh. Oh, dalam geuh. Béreh dah panitia, meutuwah beureukat. Nyang ketua pemuda, ha? Ha, karena ganyang béreh, maka jih béreh awak nyoe, weh. Dimna duek ureuëng aneuk muda. Meunyoe ganyang aneuk han béreh, aneuk muda teutap han béreh cit. Ka. Maka hai mak meutuwah, ingat, padum boh ka poin? Peuet, meutinggai. Inoe lheueh habéh penghormatan, baru tasurah satu per satu. Ka. Kemudian rahmat dan keampunan kepada para alim ulama nyang mantong na sidroe sapat teuk nyang neukeubah lé Allah Taala. Karena Aceh sedang dalam keadaan tidak baik. Dalam thon 2020, garing 2021, le that alim ulama nyang neucok pulang lé Allah Taala. Alim ulama nyang ka meuninggai neucok pulang lé Allah. Ban-ban baroesa Abu di Paloh Gadeng, ban-ban nyan Habib Alwi, ban-ban nyan Walid Marhaban, di Sigli baroesa, alim ulama nyang jroh-jroh, nyang taat-taat, nyang saleh-saleh, nyang alim-alim, ka neucok pulang lé Allah. Maka geutanyoe tinggailah bak akhir zaman. Maka neupeugah lé Rasulullah, bi'sah Rasulullah, lahirnya Rasulullah itu tanda kiamat. Lahirnya Rasulullah ke dalam dunia nyan tanda kiamat, tanda kiamat kecil. Karena tanda kiamat besar adalah lahirnya Imam Mahdi yang namanya seperti nama Nabi Muhammad. Wa ismuhu Muhammad bin Abdullah. Jadi nan Imam Mahdi sama lagée nan Nabi Muhammad. Maka dengan lahirnya Rasulullah jeuet keu tanda kiamat. Banjir di mana-mana, longsor di mana-mana, gempa bumi di mana-mana, nyan tanda kiamat. Maka neukheun lé Rasulullah, "Sayakunu fi akhiriz zaman khasfun, maskhun, kazfun." Akan datang pada akhir zaman, ha, neukalon lé Rasulullah neupeugah, terjadi gempa bumi di mana-mana, longsor di mana-mana. Nyan hadis Rasulullah nyan. Nyan jalan nampak ruboh, ha, banjir bak tanyoe, kana? Kana? Jalan ka rhot siblah, kana? Nyan tanda kiamat nyan. Menurut hadis Rasulullah, tanda kiamat kecil. Tanda kiamat. Gunong meletus, nyan tanda kiamat. Peue sabab geubi beuncana lé Allah Taala? Nyan musibah. Musibah nyan beuncana, teguran Allah. Bék neupike droe nikmat. Supaya geutanyoe beujeuet keu ureuëng nyang sadar. Supaya geutanyoe beujeuet keu ureuëng nyang insaf. Keudroe tatanyong, "Ya Allah, pakon lé gempa bumi di mana-mana, banjir di mana-mana, longsor di mana-mana, lôn meu-ueh hanjeuet keu raseuki, lôn jak u glé pih hanjeuet keu raseuki, pakon ya Allah?" Geuseuôt lé Rasulullah, "Idza daharatil ma'azif." Di saat alat musik ka merajalela. Maka neukalon mak, aneuk geutanyoe baroesa di Langsa nyang jak-jak kuliah nyan. Ipeugöt saboh panggong, ipakèk lampu kelap-kelip bagaikan klub-klub yang ada di kota sana. Mereka goyang-goyang di atas panggung. Ma, entah apa. Nyang nonton soe? Para maha. Nyang nonton soe? Para-para oknum dosen. Nyang nonton soe? Nyang bukan mahram baginya. Aneuk geutanyoe nyang teungoh ijak kuliah, nyan i rumoh rok ipakèk. Watèe ijak kuliah ka keunong luweue keutat, bajèe keutat, sang-sang cit lonte. Hai bajée keutat, luweue keutat kon pakaian lonte nyan. Geutanyoe nyang kon lonte bék tapakék bajée nyan. Lonte pakék bajée keutat, luweue keutat supaya ada pasien. Di saat ada pasien bisa makan. Geutanyoe nyang kon nyan tapakék bajée bu muslimah. Meuseu lonte pakék pakaian muslimah, nyan ipike lé pasien nyan santriwati keusasar. Jadi hana pasien. Alhamdulillah, meunyoe pakaian muslimah IPD nyang luar biasa seunang até. Maka takalon wajah awak kah nyang paih tapuwoe jeuniek udeh. Wak kubah keubak dayah na kabeuen agak akai ku. Teunang até teuh gak-gak akai. Maka droe keu nyang muda-muda, nyang gohlom meukawen, dara barô, hana payah mita ho laén. Nyan pat. Jeulamé dua-dua manyam siteungoh, mutang dua manyam, jok siteungoh, lewat. Hai, boh keupeue keu lé jeulamé jai-jai that? Keupeue keu? Subang ka na siblah ka jeuet. Thok lé blah noe, thok lé blah deh, bék dho pinyueng. Keupeue jeulamé jai-jai that? Karena neupeugah lé Rasulullah, sebaik-baik perempuan adalah sedikit maharnya. Tapi droe keu nyang muda-muda, watée jeulamé ka dit, beusiap ka éh di ateueh kasô Palembang. Bék jeulamé dua manyam siteungoh, mutang siteungoh, jok dua manyam. Peureulée teumpat éh, beulagak. Ateueh neupatéh ka éh. Hai mak. Kok gram tu. Maka hai mak meutuwah, untông na alim ulama mak, beudôh mak, yak mita ulama, nyoe pat dayah. Udeb majlis taklim, alhamdulillah, lanjutkan. Ye pat meulasah, majlis taklim udeb luar biasa. Pakon udeb majlis taklim bak gampông geutanyoe? Karena memang geutanyoe nyang tuha-tuha nyoe gét, sehingga jeuet keu panutan bagi nyang muda-muda. Meuseu geutanyoe nyang tuha-tuha nyoe hana gét, nyan pasti aneuk muda teutap han gét. Pakon lam gampông nyoe geutanyoe seunang até, takalon ureuëng droeneuh seunang até, takalon aneuk muda kompak luar biasa. Pakon? Karena memang ureuëng droeneuh beréh, karena beréh jih. Meunyoe awak nyoe hana beréh, nyan droe teutap hana beréh. Karena watée karu ngon peurumoh neuh, nyan meunyoe rapat ngon rapat karu. Peudahai droe bali deuek lé peurumoh neuh, trok keudeh lam rapat ka neudeuek awak laén. Nyan bék teuingat neuh keu gob droeneuh. Nyan teuingat laju, berarti saya Teungku Keuchik geudeuk awak lôn meunan nyan. Kai brok droeneuh. Ka meunan nyang peureulée neupeugah. Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen nyang dimuliakan oleh Allah. Pakon mak lé geutanyoe payah tamita alim ulama? Karena al ulama warasatul anbiya. Ulama nyoe adalah yang melanjutkan dakwah Rasulullah. Andai kata hana ulama mak, meuseu beurokon geutanyoe tameuagama lagée agama Buddha, maka uroe nyoe mantong tameuanut lagée agama Buddha. Meunyoe beurokon Yahudi, uroe nyoe mantong Yahudi, naudzubillah. Andai kata jameun Nasrani, uroe nyoe mantong Nasrani. Tetapi dengan berkat para alim ulama, bak geupeuturi agama bak geutanyoe, sehingga geutanyoe taturi Allah, sehingga geutanyoe taturi Rasulullah, itu semua berkat alim ulama. Karena umat, nyan kalon, umat yang tidak dibimbing oleh ulama akan menjadi umat-umat yang sesat. Geutanyoe akan terjerumus oleh godaan syaitan ke dalam lembah kehidupan yang hina. Maka umat nyoe adalah lambang iman jih, lambang penyelamat. Karena umat yang tidak ada ulama persis lagée kapai buco bak teungoh laôt. Lama kelamaan akan tenggelam ke dasar lautan. Nyan keuh meunan geutanyoe udeb hana alim ulama. Udeb teuh sibek u sapo teuk sagai. Sementara dosa cukup jai, tatobat gohlom kepada Allah. Harta hareuem cukup teuga tapajoh. Ngon chip aneuk geutanyoe dimeujudi uroe nyoe mak, soe keuneuk peuseulamat? Maka bék heran di saat tabaca sebuah berita, sidroe adék berzina ngon abang. Sidroe abang berzina dengan adiknya yang perempuan. Nyang ka teujadi mak, pajan teujadi? Baroesa. Hana pernah tadeungoe lam nanggroe geutanyoe, sidroe abang berzina dengan adik perempuannya, hantom tadeungoe. Tapi uroe nyoe ata nyang ka teujadi. Bahkan perzinaannya terjadi berulang kali. 17 goe leubeh imeuzina. Pat imeuzina adék ngon aduen lam kama. Mak i pat ngon yah i, mak i ngon yah lam kama. Man pakon rumpok meuzina, geupiké lé mak, adék i ngon abang i, hana peue-peue. Karena dari dulu geutanyoe abang hai beudôh syahwat ngon adoe teuh. Teutapi uroe nyoe ka teujadi. Sidroe aneuk poh yah, nyan hana peureulée peugah lé. Karena seuring that ka takalon. Sidroe aneuk ikoh takue yah, seuring that teujadi nyan. Sidroe peurumoh itot lakoe, nyan pun that seuring teujadi. Sidroe peurumoh ikoh, sidroe lakoe ikoh takue peurumoh, siat-at teujadi. Pertanyaan, pakon terjadi perzinaan antar nasab? Pakon terjadi pembakaran antar mahram? Artinya nyang kon peurumoh kan, walaupun barokon kon mahram geuh, artinya nyang ka satu mahram, walaupun ketentuan berlaku air wuduk batal, nyan mahram bak lugawi. Ka. Pakon terjadi ata meunan? Rupa jih neuseuôt lé Rasulullah. Nyan kalon. Bahaya jih. "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Setiap darah, daging, tulang belulang yang diproses daripada harta haram, maka neraka adalah tempatnya. Keudroe geutanyong, pakon lé Allah geupeuhareuem harta hareuem? Rupa jih na alasan nyang sangat luar biasa. Nyang pertama, Allah geupeuhareuem pajoh harta hareuem karena hifdzul mal, untuk geujaga kelestarian harta. Geutanyoe bék tapajoh ata hak gob. Bék ata hak gob, hak geutanyoe. Peugöt lueng ukuran 80 persen, peuék bak rab 100 persen. Abéh seumén nam boh sak, peuék bak rab lapan boh sak. Dua boh sak pajoh sidroe. Abéh beusoe lam lueng lapan bak, pajoh 12 bak. Leubeh beusoe bak lueng cok peubloe sidroe mi teupeu tan lé masyarakat. Nyan pajoh harta hareuem nyan mengganggu nasab. Lambat laun harta hareuem nyan kekuatan nasab akan berkurang. Watée berkurang kekuatan nasab, watée tamat adoe dibeudôh syahwat. Watée ka ibeudôh syahwat, rot tameuzina. Maka jih harta hareuem nyan bék neupajoh. Manyang muda-muda bloe chip nyan ho taba péng, bloe chip lom. Cok péng chip, bloe chip, cok péng chip, bloe chip, bék pajoh-pajoh. Laén kiban keuneuk peugah teuma. Sabab akai ka iduek. Idroe keuh lheueh ka meukawen, ka pajoh harta hareuem. Nyan harta hareuem nyan dari makanan, dari minuman, iproses keu darah. Dari darah diproses keu mani. Cok mani peutamong lam rahim ureueng inong. Watée trok lam rahim, berbuih, hamil. Dari setetes mani berubah menjadi daging. Dari daging, tulang belulang geubungkus lé Allah Taala. Watée lahé, lahélah seorang insan. Maka watée lahé aneuk lawét nyoe kon meu'ah iklik. Wah, hana iklik lé aneuk miet geutanyoe. Watée lahé, cip, cip, cip. Pakon? Karena yah hai tiga pajoh péng chip. Aneuk jameun, wai klik. Cip, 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 aneuk geutanyoe lawét nyoe. Maka watée taazan bak geulinyueng, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Skater itu. Ha, itu Allahu Akbar. Hana patéh tan. Harta hareuem nyang na lam tuboh taibadah han ék. Keu ileumé hana galak. Hana, keu ileumé hana cinta geutanyoe. Keu ureueng nyang na ileumé han deukat geutanyoe. Pakon? Meulawan arus. Maka meunyoe peureulée beujroh, tuboh nyan beusuci, bék na harta hareuem. Droe nyang muda-muda kaseb, nyang ka tobat bak Allah. Eunteuk sipeurlhée malam beudôh bak Allah. Jak manoe sunat tobat, lôn manoe sunat tobat karena Allah Taala. Watée taplé ié bak tuboh, ya Allah, lagée itreun ié nyoe bak tuboh lôn, beumeunan itreun desya nyang na bak lôn, ya Allah. Lheueh tamanoe tobat, tatueng air wudhu, falyatawadda, ambil wudhu. Lheueh taambil wudhu, beuet jaroe meuhadab kiblat. Baca doa, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma ja'alna minat tawwabin, wa ja'alna minal mutatahhirin, wa ja'alna min ibadikas shalihin." Rahôb muka. Dong meuhadab kiblat, seumbahyang sunat taubat dua rakaat. Lôn seumbahyang sunat taubat dua rakaat karena Allah Taala. Lheueh tabaca doa iftitah, tabaca Fatihah, kemudian tabaca "Qul ya ayyuhal kafirun" hingga akhirnya. Rakaat nyang keudua, lheueh tabaca Fatihah, tabaca surat Al-Ikhlas hingga salam, duek teusiat inan ngon Allah Taala, bermunajat ngon Allah. Ya Allah, lôn ka teulanjur pajoh harta hareuem. Ya Allah, lôn ka teulanjur beuzina. Ya Allah, lôn ka teulanjur mabôk. Ya Allah, lôn ka teulanjur pajoh harta hareuem. Ya Allah, lôn ka teulanjur tinggai seumbahyang, lôn hana puasa. Lôn brôk akai, ya Allah. Nyang neularang lé Droe mandum kupeubuet, ya Allah. Lôn uroe nyoe taubat bak Droe, ya Allah. Han lé, ya Allah, han lé, han lé. Teungoh neutaubat bak Allah, tiba-tiba air mata penyesalan trak rhot watèe boh pha. Neupeugah lé Rasulullah, satu tetes air mata penyesalan yang keluar karena menyesal terhadap dosa nyang ka lheueh kapeubuet, nyan neupeugah lé Rasulullah, ék dipadamkan api neraka Jahannam. Hana mungken geutanyoe sabe-sabe lam dosa hai. Hai, hana mungken. Karena agama nyoe, hai, agama nyoe geupeuduek lé Rasulullah bak geutanyoe. Di saat Rasulullah wafeuet neuwoe bak Allah Taala, neukheun lé Rasulullah, "Ad-dinu biyadil fata." Agama nyoe bak droe keu nyang muda-muda. Meunyoe droe keu mabôk, agama nyoe mumang. Pakon uroe nyoe agama nyang nam droe Aceh nyoe ka abéh reuloh? Pakon? Aci peutiyok siat. Apakah tokoh pejabat? Tokoh nyoe tokoh jih? Aci peutiyok siat. Soe tokoh lom nyang tem pike keu agama? Pat, ci peutiyok siat. Hana ureuëng lé nyang pike keu agama hai. Lawét nyoe ureuëng pike keu agama, den-den pula pisang, bang-bang pula padi. Nyang peunteng pruet beuraya sabe. Peugah syariat Islam, tanyoe nanggroe Aceh beuteudong syariat Islam. Nyang ceumeucue koh jaroe, nyang meuzina rajam, nyang mabôk had. Pat ureuëng kheun nyan lom? Peue masa Sultan Iskandar Muda, oke. Lawét nyoe hana lé meunan. Den-den pula pisang nyang ingat sikrek. Bang-bang pula padi. Bak babah syariat Islam, nyang peunteng pruet beuraya sabe. Nyoe kurang tung that. Hana lé ureuëng pike keu agama hai. Uroe nyoe ureuëng barô item pike keu agama, beuna péng ikeue. Beda ngon droe ku. Droe ku hana peue, untuk kujak dakwah deungon untuk kuwoe joh nan jok seudeukah, hana peue. Karena memang ilôn kon ureuëng nyang mita seudeukah. Kon, ilôn kon ureuëng mita seudeukah mak. Péng droe ku cukôp jai, moto ku na, rumoh ku ka lheueh kupeugét. Peurumoh ku na saboh, dia tamah yo ku. Gudong walet ku na mubeu, teumpat ku mita raseuki, buet ku seumeubeuet, ku ék beuet, ku seumeubeuet, ku ék beuet. Nyan neukoh deuh nyoe. Nyan meunyoe neuleh deuh nyan neukoh. Nyan krab neukoh supaya bèk teupeue lewat gob teuh. Kan teuh keupeue teuma lé kudakwah inoe kèe na peue peuglah nyan di gampông. Nyoe mak. Karena ilôn tiep-tiep kudakwah hana pernah kujak harab seudeukah. Hana meukupiké pih, karena seudeukah nyan urusan panitia untuk piké. Hana ijok, kupreh. Hana patéh ilôn hana kujok, hana kujak mita seudeukah keunoe. Contoh. Aci nyang na aneuk miet sidroe nyang jeuet kheun aneuk Nabi, ék keunoe. Toh dompet lôn keunoe sang keunoe. Raden jak. Nyang jeuet kheun aneuk Nabi. Pat. Dah. Ah, hai men peugah teungku hana péng, ya, peue. Ya. Nyang jeuet kheun nan aneuëk Nabi 100, nyang jeuet kheun keu aneuëk nasab Nabi 100. Droe nyang muda-muda nyang jeuet kheun doa manoe junub 200 ribée kujok péng. Bék nyang na carông bak kamoe junub manoe tan jeuet. Nyang jeuet kheun nama-nama anak Nabi, ék keunoe. Pat? Meunyoe malée sidroe, ék dua pakat ngon. Nyang bék pakat mak, enteuk meunyoe pakat mak, péng geucok keu mak geubloe skincare. Nah, pat? Pat? Hai peue hana jeuet? Muhammad bin Abdullah, Abdullah bin Abdul Muttalib, Abdul Muttalib bin Hasyim, Hasyim bin Abdul Manaf, Abdul Manaf bin Qusay, Qusay bin Kilab, Kilab bin Murrah, Murrah bin Ka'ab. Ayo keu mandum enteuk ka jeuet enteuk. Pat? Meunyoe jeuet siteungoh, 50. Ayub nyan lom, 25 ribée. Meunyoe hana jeuet, cok silop, treun lom jak aju. Nah. Hana. Boka. Nyang duek bak nyan, keunoe, Mak? Keunoe. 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 Ék keunoe. Peuleueh meulungkop. Salam dulu. Ha, keunoe. Sehat that kau. Eungkot nila lam pruet pun. Ya, soe nan? Rafa. Soe? Rafa. Rafa. Nah. Aci kheun doa makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Doa minum. Ya ka hana jadi empok péng. Aci ulang lé, doa makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Doa minum. Keunoe, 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 keunoe. Hak droe 100 lôn jok. Hana raseuki droe keuh. Hana 50. Nyoe jak trok u yup, jak tanyong, nyang teuh mak droeneuh inoe. Nyang teuh. Pat. Cit-cit droe that nyang teuh. Ha, ayah droeneuh nyang teuh. Na geujak? Ka meunyoe na geujak, neucok keudroe 50, neujok keu ayah 50. Meunyoe hana geujak, man bèk neujok, meusidroe bèk neujok. Peue ka neubuet jaroe neupreh ilèe. Nyan mak ah. Inoe treun inoe, jak bak mak, tanyong doa minum. Nyan ék keunoe. Ka, nyan ujok péng 100. Meunyoe hana jeuet doa minum, nyan 50. Tuan. Puta nyang teungoh neupike puta. Nyang teungoh neupike peue? Doa minum. Hai, nyan droeneuh dewan guru nyang seumeubeuet, nyang jak sikula, nyang mengajar bak rumoh sikula. Watèe neupeurunoe doa makan keu aneuk miet, bèk doa makan neukheun. Bukti jih watèe neuyue kheun doa minum ka hana jeuet. Neupeurunoe jih doa memasukkan sesuatu ke dalam mulut. Nyan meunan neupeurunoe doa. Cuba kheun. Doa meunyoe tapeutamong makanan lam abah, ci kheun doa. Gatam balot. Angkeuh nyan doa bunoe, doa bunoe ci kheun. Buka. Doa makan, ci kheun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Coba kheun doa memasukkan sesuatu ke dalam rongga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Nyan baru carông. Jadi, watèe kheun lé ureueng, doa minum. Nyan jawaban jih, peue nyang tapeutamong lam abah, nyan doa. Peue neujak kheun doa minum lom? Na deungoe? Na deungoe? Nyoe mat péng. Mat lé. Nyoe ka keubah beugöt. Duek bèk geucok lé mak, gak bloe budak. Na ka deungoe? Nah, salam. Nyan jok keu ayah 50, cok keudroe 50. Na deungoe? Neujok buan. Kira-kira neujok? Neusang. Oh, bèk, bèk. Oke, silakan. Salam. Jak beuet beuh? Pat jak beuet? Inoe. Mandong kron that ko. Oke. Oke, silakan. Ha. Ka. Nyang jeuet kheun aneuk Nabi. Eh, keunoe. Gurèe-gurèe kamoe malam nyoe, kamoe lôn dakwah keu ureueng nyoe siat. Nah, beuh? Ha, ka. Pertama, pakai piah peutimang. Ka. Ha, ka. Ha, soe nan? Rika. Soe? Rika. Rika. Kenapa tahu? Andai, soe nan? Aska. Rizka. Aska. Nyang toh mak droeneuh nyoe? Bèk ngon wie peutimang mak hana adab. Nyang toh? Ci tengok jaroe tak? Ah, ayah droeneuh nyang toh? Likot dah. Pat. Pat. Ci tengok droe. Ah, na ayah droeneuh nyoe. Na. Na ayah droeneuh. Na, oke. Aci kheun nama anak-anak Nabi. Aneuk Nabi na tujoh droe, lhèe nyang agam, peuet nyang inong. Lhèe nyang agam, Abdullah, Qasim, Ibrahim, peuet nyang inong, Ummi Kalsum, Ruqayyah, Zainab, Fatimah. Padum droe ka? Ka abéh? Ka abéh? Hana neubileueng, ha? Oke, keunoe, keunoe, keunoe. Ha. Ha. Nyoe soe? Soekarno, ha? Ha. Ah, seulama peugah-peugah dakwah lé gampông nyoe na tajok-jok péng 100 ribèe keu droe keuh. Nah. Bagi péng BLT gampông na jok keu droe keuh. Hana kah? Nah, cok. Nyoe jok keu mak 50. Jok keu ayah 5 ribèe bloe maknum teuh tibak. Nah, dengar. Ha. Alhamdulillah. Salam dulu. Ha, oke. Oke, jak beuet tarayeuk beuh. Beujeuet keu ulama beuh, beumalem beuh. Bèk deuet-deuet na mak beuh. Meunyoe mak mupake bèk duek inan rumoh beuh. Bèk kalon-kalon mak mupake ngon ayah beuh. Na deungoe? Meunyoe ka mupake mak ngon ayah teubiet beuh. Silakan. Ka. Nyang jeuet kheun nasab Nabi. 200 ribèe kujok péng. Mana gentleman-mu? Come here. Pat. Ah, Teungku han jeuet ék sidroe, ék dua, duet. Pokok jih asai ka mèt-mèt lidah mantong teutap 100 kujok péng. Nah, pat. Bèk lé, bèk lé droe, bèk lé droe keuh. Hana, hana. Ka. Ah, Nyang keulompok bak dua nyan na. Nyang jeuet kheun rukon 13. Keunoe. Pertama niet dua berdiri, lhèe teukeubi rukon Cina. Nyan meunyoe jeuet 100 ribèe jok péng. Nah. Hai, hék that tamita péng lam masa Covid hai. Malông tiep-tiep lôn dakwah lôn ba péng 2 juta. Meunyoe gohlom habéh péng 2 juta nyan, na peue saja kuyue. Panitia tugaih tuléh padum ka habéh. Ka, ka, ka. Kawöm mak, nyang jeuet kheun doa rafa hadas haid. Tapi meunyoe meu-ok-ok, nyan beusiai surak-surak. Nah. Ka hana payah ék keunoe inan dong mantong, kan tidak boleh-boleh dekat, kita bukan mahram. Nah, inan dong. Hah? Hana. Ka, ka, ka. Sidroe teuk. Sidroe teuk. I balée nyan hana nyang jeuet keu nasab Nabi. Hana? Nyang muda-muda? Ci lé hai keunoe hai beuseumangat sigoe-goe. Maka jih lôn peugah, aneuëk lawét nyoe ka carông-carông. Hana patéh, neueu na beuh. Neueu, aci kheun sigoe ayat balée nyan sifeuet nyang wajéb bak Allah Taala. Wujud. Bék meukabom-kabom. Ci kheun? Aci, wujud. Kaseh dek that klo ka. Meunoe hai cara kheun. Aci, nyang muda-muda, nyang inan, sifeuet nyang 20 nyang wajéb bak Allah. Beusigoe. Wujud, ci. Nyan nyang duek nyan juang kujok jupai nomor toh neuweuek 20 ribée sapo. Ci. Lheueh kheun wujud sampai 20, kujok pai ju nomor toh. Satu, dua, tiga, ci. Beumeusigoe. Satu, dua, tiga. Wujud. Priuk. Meunoe hai, aci bak droeneuh. Wujud. Ci, ci, ci. Satu, dua, tiga. Wujud. Ha. Nyoe ureuëng agam teuh. Kon nyoe, nyoe. Peue inan droeneuh? Oh, that bahaya. Nyan mak meutuwah asoe syeuruga. Nyan poin nyang keulimong, neueu inoe. Ka. Kemudian, nyoe kan baru mukadimah. Gohlom. Gohlom, gohlom dakwah. Baru mukadimah. Uma bereh that keu gampông nyoe 875 ribée teubiet seudeukah. That jai seudeukah. That jai ureuëng di meunoe seudeukah. Kemudian rahmat dan keampunan kepada gurée-gurée lôn tuan nyang na di teumpat nyoe dan nyang na di sekitar nyoe. Yang saya muliakan kepada Abu beserta Ummi beserta keluarga-keluarganya. Tameulakée bak Allah, semoga Abu dalam keadaan sehat walafiat, menjadi lampu di saat geutanyoe dalam gelap, menjadi ija limbot di saat geutanyoe sijuek, beujeuet keu ubat di saat geutanyoe sakét. Tameudoa bak Allah, Abu beusabe dalam keadaan sehat, supaya beuék geuba geutanyoe masyarakat untuk taturi Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe ureuëng droeneuh hana neutueng Abu, lôn cok lôn puwoe keudeh bak thot keudeh u lancôk. Jeulaih? Tapi alhamdulillah, Abu adalah orang yang berkat. Kemudian yang saya muliakan kepada Teungku Imum, yang saya hormati Bapak Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Adat, Tuha Pakat dan seluruh tokoh-tokoh lam gampông. Ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya nyang ka lheueh neudidik masyarakat droen menjadi masyarakat-masyarakat yang baik. Andai kata lé ureuëng droen hana teutem didik ureuëng nyoe, maka dipastikan masyarakat droeneuh malam nyoe kon lagée nyoe. Hana. Pakon masyarakat droeneuh malam nyoe bereh-bereh, gét-gét, sopan-sopan, punya akhlak yang baik, itu semua karena berkat perjuangan droeneuh, tokoh-tokoh adat yang na dalam gampông. Itu ucapan terima kasih yang sangat luar biasa dan yang sedalam-dalamnya. Kemudian, yang saya hormati kepada ketua pemuda, ketua panitia, seluruh pemuda, seluruh pemudi, yang saya muliakan kepada kaum mak, kaum ayah, adun-adun, calon-calon jenazah banmandum. Ni, sapeue hanjeuet peugah mandum geukhém. Hai mak, geutanyoe cit mandum jeuet keu jeunazah. Maka hana salah keu lé ureuëng calon jeunazah. Pakon? Karena dipastikan geutanyoe akan maté. Hai teungoh 12 lam deh kena i umda saboh. Nyoe lah segar. Le tajép ka itu biet su. Kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah, nyoe baru tatamong dalam dakwah. Simak beugét. Ata bunoe jih kubah. Di dalam sebuah ayat, lôn tuan bunoe ka lheueh baca bak phon that. Allah berfirman, "Wal asri." Ya, neukalon mak. Allah neumeusumpah demi masa. Neukheun lé Allah, demi masa neumeusumpah lé Allah. Pakon neumeusumpah lé Allah demi masa? Karena masa adalah sebuah peringatan. Karena di situ ada sebuah pergantian. Dari malam kepada uroe, dari uroe kepada malam, dari senang kepada susah, dari sehat kepada sakit, dari kaya kepada gasien. Dan tidak sedikit ureuëng nyang mita kaya, nyang meurumpok gasien, nyang mita seunang, nyang meurumpok susah, nyang mita sehat, meurumpok sakét. Kon le meunan? Geutanyoe jak u blang, han teurumpok koh padé, awai koh lé tikoh. Tajak u glé, awai pajoh lé bui, ngon tapuwoe lé geutanyoe. Tamukat, geutanyoe rugoe. Itu berbicara dunia. Na aneuëk teuh rugoe. Toh makna aneuëk rugoe? Nyan poin nyang keulimong bunoe. Neukheun lé Allah Taala, "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum." Beukateupeue lé droe keuh hai ayah meutuwah, aneuëk droe keuh, peurumoh droe keuh nyang musoh bagi droe keuh. Geutanyoe ureuëng agam hana jadeh jeuet keu penduduk syurga, menjadi penghuni neraka, itu disebabkan oleh istri dan anak. Hana jadeh jeuet keu penduduk syurga disebabkan oleh harta. Singoh uroe akhirat, meunyoe tasurvei ureuëng agam pakon lam neuraka, itu mayoritasnya gara-gara istri, gara-gara anak, gara-gara harta. Maka neukheun lé Allah Taala, aneuëk, peurumoh, harta, musoh. Neusambong ayat lé Allah Taala, "Fahzaruhum." Kamu mesti berhati-hati. Aneuëk nyang tabiarkan tanpa ilmu agama, nyan taubah jih seupeuti bak drien nyoe inoe bak trah rumoh. Sibak bak drien, bak trah rumoh, watée muboh rhot ateueh ubong, watée rubah, rubah ateueh rumoh. Watée muboh hana manfaat, watée rubah malah mudarat. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe beudôh dari teumpat dakwah nyoe jak bak keudè kupi siat, bak warong kopi nyang na wifi. Boh watée jak sikula, boh watée beuet. Aci survei siat, peue buet aneuëk tanyoe inan. Mereka sudah terjerumus dalam game. Aneuëk geutanyoe ka terjerumus dalam pergaulan bebas. Ka keunong narkoba. Aneuëk geutanyoe teungoh cép-cép ka ipiep rukok. Jameun aneuëk geutanyoe han tiep piep rukok lam gampông. Meunyoe ineuk piep rukok payah ijak lam uteuen. Lam geurupoh manok, ijak duek ilikot geurupoh iték, ideh ipiep rukok. Sementara aneuëk geutanyoe uroe nyoe, meunyoe tateubiet dari inoe akan takalon. Aneuëk geutanyoe iduek bak jeumbatan, rukok maknum sibak sapo bak jaroe. Ikalon lé aneuëk muda, hana itiek tham. Pakon aneuk muda uroe nyoe berbeda dengan aneuk muda jameun? Aneuk muda jameun, meunyoe ireumpok aneuk geutanyoe piep rukok, nyan icok rukok iwiek dua. Meunyoe paneuk watée iwiet, igeulhok keudeh bak tanoh. Meunyoe panyang watée iwiet, icok apui, ipleueh bak paleuet jaroe. Iwoe aneuk geutanyoe ipeugah bak mak, "Mak." Kai beutôi. Ipeugah lé aneuk geutanyoe, "Mak, pih jih ipoh lôn." "Pakon?" "Gara-gara lôn piep rukok." Gara-gara lôn piep rukok. Hai, meunyoe kah ka piep rukok ideh luwa, ka uroe nyan kuyue poh keuh. Nyan ci peutu lé saboh beulagak. Kan bèk hék that cok-cok na rumpok. Ikheun lé mak geutanyoe, "Hai neuk, meunyoe kah ka piep rukok i luwa, ka uroe nyan ka kuyue tampa keuh." Uroe nyoe, aneuk gob ipiep rukok, tajak tham lé geutanyoe, geujak ayah gak deuek geutanyoe. Peue takheun lé ayah, peue gak tham-tham aneuk kah piep rukok, nyan lheueh bu bunoe droe kubloe rukok. Sehingga aneuk geutanyoe reuloh ikeue aneuk muda. Aneuk muda reuloh sampoe ureueng tuha. Aci jak bak keudè kupi nyang na wifi. Pai main game aneuk muda, ilikot ureueng tuha. Pai main judi aneuk muda, ilikot peurangkat gampông. Sabab uroe nyoe nasib na ngon hana, nasib hana ngon. Sehingga bak keudè kupi, nyoe ureueng tuha rot keue, nyoe aneuk muda, aneuk miet nyoe pat iduek hai. Saboh keulompok, cah panyang culok cah sapo-sapo iduek meukeulompok inan. Peubuet aneuk geutanyoe nyan main game. Keunong PUBG, Pokemon Go, ya inong-inong ka sibuk ngon layangan putus. Aris, Kinan, Lydia. Alamak. Hék that ulèe kèe lagèe nyoe. Na lom uroe nyoe aneuk muda. Hai, droe keuh na nyang muda-muda uroe nyoe nyang ka tham aneuk miet bèk piep rukok? Hana, kareuna droe keuh bak awak nyoe ka lakèe rukok. Nyang meuseue na Zik Azka na nyoe wan. Iék keunoe jih ka na péng 100. Nyan teuk meurumpok ikheun ka bloe rukok lé sibak hai, ka bunoe na geujok péng teungku kan. Hai, nyang muda-muda, lôn harab bak droeneuh, neupeugöt kanun saboh lam gampông. Aneuk miet, adék droeneuh, jeuem poh 10, bèk lé na beukeuliaran, keucuali i rumoh dan i dayah. Jak wét-wét lam gampông, bak keudè kupi, jak duek-duek, peugöt kanun lam gampông. Kanun ipeugöt lé ureueng tuha, aneuk muda nyang eksekusi. Awak droe keuh bèk kamén cit lam gampông. Bèk, kareuna ikalon lé adoe-adoe keuh. Meunyoe kawén cit kajak gampông gob mantong. Maka kan hana salah ipeugah lé panitia. Na iwén cit aneuk muda? Hana, Teungku. Oh, sabab awak nyoe taiwén cit udeh gampông gob jak. Ka bèrèh meunan. Pokok jih gampông geutanyoe ilèe ka bèrèh, tinggai tapeubèrèh gampông gob. Ma meuseu lam gampông droeneuh neuwén cit, i gampông gob pih neuwén cit, keuleubue mandua boh reuloh, gampông nyoe reuloh, gampông jéh pih reuloh. Setidak jih tinggai reuloh gampông gob tok, gampông droe teuh ka bèrèh. Nyang meunan nyang muda-muda, droe nyang muda-muda meunyoe wén cit bèk wén inoe gampông. Cit nyan hareuem. Peue tapeugah teuma, hana payah peugah tadi. Pat lé ureueng nyang hana teupeu cit. Soe nyang hana teupeu cit nyan? Kan Cina toh nyang hana teupeu. Cina nyang hana teupeu cit nyang hareuem. Ma awak kah nyang main-main nyan Cina mandum peue. Abéh seunang hai, Super Win, groe-groe meusaboh gampông. Super Win, Super Win, meuneupah Teungku Geuchik neutueng beuh. Alah hai meutuwah beuh. That troe-troe teuh. Mak, cok aneuk uroe nyoe keubah lam dayah, kon beurarti lôn tham jak sikula. Jak sikula jak ju, karena aneuk tergantung bagaimana watèe kecil. Aneuk geutanyoe takalon jih, asai ka uroe nyan, icok beuneung, ipeugöt layang, ya pipik layang keudroe. Pipik layang keudroe. Nyan watèe rayeuk, cok jok sikula, beujeuet keu pilot jih, beujeuet pupo-pupo kapai. Na nyang model aneuk geutanyoe pat nyang ho nyang ijak jih ba puréh saja ni. Soe nyang meureumpok isuntik. Meureumpok ngon suntik lah tiga. Meureumpok suntik lah tiga. Nyan cok aneuk jak jok kuliah beujeuet keu dokto jih. Karena nyan memang malakah doe jih. Jih ho nyang ijak, isuntik-suntik, daruet, suntik-suntik, den-den. Nyan jok kuliah mantri, supaya nak jeuet keu suntik-suntik leumo keudroe. Aneuk geutanyoe jih, ho nyang ijak, keh sikrek jih saboh, keh saboh, lilén saboh saja ni. Ilayu nyoe, ilayu jih, nyan jok aneuk neuh bak teknisi, supaya watée sukses jih, jeuet meulhai. Peugah pageue-pageue keudroe. Aneuk neuh buet watée meuubeut-ubeut teungoh cém-cém, jih ho nyang ijak puréh. Baba suntik-suntik gob. Keudroe nak jok kuliah pertanian. Nyan watée pula boh putéh lam tanoh nyang muboh. Pakon? Karena nyan kon tujuan jih. Hana istilah mandum ureuëng jak beuet, hanjeuet. Hanjeuet. Nyan nyang suntik-suntik geutanyoe uroe nyoe, nyan watée cém-cém sabe puréh bak jaroe. Suntik sigoe, suntik sigoe. Nyan jameun puréh bak jaroe jih. Na nyang aneuk geutanyoe jih, pat nyang maén, maén méh moh sabe-sabe jih. Peugah rumoh cém, maén méh moh. Maén moh-moh ke empu maén noh? Hah? Ha, maén moh-moh, rumoh mainan. Nyan cok aneuk neuh jak jok kuliah bagian arsitek. Supaya jih watée sukses jeuet keu arsitektur nyang sukses dan beriman. Aneuk payah neukalon ilée. Meuseu aneuk neuh adak neutom, neutampa-tampa, neuteupuk-teupuk, jih han item jak u dayah, hana pun jak ikat, putôh taloe. Hanjeuet mandum-mandum ureuëng jak beuet, hanjeuet. Karena hanjeuet mandum-mandum ureuëng ulém malém. Sabab lam nuraka nyan, pane jeuet mandum lam syurga. Hai. Boh ka. Meuseu mandum-mandum ureuëng malém. Bagian ibadah saja-saja. Beuzikir. Ureuëng jak u blang tam peudang neupajoh rateb. Peudang neupajoh. Teungku nyang beuratéb-ratéb keudroe geuh. Nyan habéh ratéb langsong keunan lambung. Ureuëng jak u blang pih beuna, ureuëng peugét reungkan pih beuna. Meuseu tajok reungkan bak gaya-gaya, sagoe peugét reungkan sicukôp tari. Nyan bèk neujak kheun, kiban Presiden Indonesia meureungkan han jipeugét. Karena peugét reungkan kon tugaih gobnyan, tugaih droeneuh. Maka aneuk neukalon geutanyoe, aneuk teuka le model jih. Aneuk geutanyoe na nyang tinggi-tinggi, na nyang carông. Nyoe peue kon? Nyoe thon pane nyoe? Hah? Thon pane nyoe? Oh, lagèe nyoe nyang peureulèe thon bak dakwah. Bèk thon saboh macam bak dakwah, lheueh tapeugah haba ka peudeh rukung teuh. Nyoe adak mupoh peuet jeuet tapiôh thon bèrèh. Bèrèh thon nyoe tapeugah haba phui, mangat, glah teuh. Pat ureueng nyang lôn dakwah? Oh, daerah ukeue lom ulèe. Ka inoe kok jilewat kubeh ukeue. Lhèe uroe hana teubiet su ku. Nyang lagèe nyoe bèrèh, nyan teuh bèk tuan seutôm jok seudeukah bèk keu lôn. Ai, memang bèrèh nyoe kon kujak pujoe, memang bèrèh. Maka droen panitia-panitia meunyoe lôn dakwah sagoe nyoe, nyoe ju cok. Atawa na thon-thon di Beungga pat ata abang jih, nyan cok ju. Nyan mantong ju, supaya lôn tapeugah haba glah mangat. Bèk thon. Batuk tuléh saat. Ka woe bak thot. Nyan kiban teunang neuron malam nyoe. Ka, kalon keunoe. Nyoe aneuk carông. Nyoe aneuk bangai. Biasa aneuk carông nyang cém-cém nyoe, beudôh éh beungoh jih. Ibu, itoh jok nyiek lam ember piring geude. Reng, itoh nyiek lam ember piring. Ya, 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 ya. Takheun lé geutanyoe, "Hai neuk, bèk katoh iek keunan." Keudroe ka icok sikin, ka itak-tak meja. "Hai neuk, bèk katak-tak meja, nyan meja mutang." Gohlom habéh mak bayeue péng, ipeuduek sikin, icok spidol, jak cèt-cèt bintéh. Igamba-gamba mak teungoh meupaké ngon ayah. Mak ai meunoe lagèe Tom and Jerry gamba. Si Tom ipèh lé Jerry, buam ipèh, peunyep lé, beudôh iplueng lé lom. Igamba lé aneuk. Peue neuk ka gamba, Gamba droeneuh ngon ayah buklam karu kan. Takheun hai neuh, bèk kacèt-cèt bintéh. Eh, hai a keu karab uroe pesta. Malèe teusingoh mak payah cèt lom, nyang ka lheueh kucèt ngon jotun. Hai ék mak bloe cèt, ipeuduek spidol, na adoe ideh teungoh maén, pak ai geutu. Hai neuh, bèk ka gitu adoe keuh, ijak aduen, pak ai tapék jih. Nyan tanda aneuk droeneuh carông. Tatham tueng ié, itak meja, tatham tak meja, icèt bintéh, tatham cèt bintéh, tapék adoe, tatham tapék adoe, iteupuk jih lé aduen nyan. Nyan tanda sel utak aneuk droeneuh carông, udép. Nyan carông aneuk droeneuh, bèk dot-dot ié. Watèe neumeupaké bèk ikeue jih. Droeneuh karu ngon yah sagam, neuprèh watèe hana aneuk di rumoh, neucukéh yah sagam. Meunyoe bak tajih neuprèh goe aneuk neuteungeut. Nyoe bak tajih neuluem, neuluem ka teungeut siat. Nyan meunyoe bak tajih. Pakon meunyoe bak paké hana neuluem-luem aneuk neuh. Bèk neumeupaké keu aneuk neuh, reuloh mental aneuk neuh. Aneuk dara droeneuh, meunyoe ka ieu droeneuh meupaké, nyan jak meucewek keudroe u luwa. Di mana, Bang? Jemputlah. Galau banget. Nyoe lôn, sigoe ngon Honda ju, lheueh kugai kupeuleueh ju lam krueng. Aneuk geutanyoe stres meunyoe ieu mak meupaké jih. Maka watèe meupaké, takheun bak aneuk, "Neuk, nyan pat jajan biôk, jak bloe kueh leh, jak bloe jajan leh." Baru tameuhayak inan rumoh. Tameugui-gui teuk, hana meurusan, hana ieu lé aneuk neuh. Tapi meunyoe ka ieu lé aneuk neuh, droeneuh meupaké ngon yah, nyan stres aneuk droeneuh. Hana patéh nonton layangan putus. Kisah Aris dan Kinan. Itu benar adanya. Menurut psikolog, anak yang sering melihat ayahnya berantem, bertengkar, dia akan menjadi penjahat. Bèk peusalah aneuk neuh watèe karé jak wéng-wéng chip keudroe. Imeujudi keunoe, imabôk keunoe, imabôk keudeh. Nyang salah mai. Urusan yah hana urusan ngon yah hai. Karena yah urusan peujeuet. Ngon brôk akai yah han teubeurapa meumasalah keu aneuk. Teutapi meunyoe mai brôk akai, meumasalah keu aneuk. Makanya kupeugah, watèe kamita dara barô, kamita dara barô nyang gèt akai. Droe keuh preman, hana peue-peue. Droe keuh preman, hana peue-peue. Nyang penting peurumoh keuh salehah. Meuseu droe keuh preman, peurumoh keuh preman. Nyan watèe lahé aneuk, krak preman. Ka droeneuh preman mita peurumoh nyang bèk, na teuingat na? Na teuingat? Bèk paké-paké keu aneuk, na teuingat? Jameun romantis goe keudeh dua nyoe. Alah, adik makan batu, abang pun siap. Watèe tajak éh phôn ipeulimbot, watèe sijuek ipeulimbot teuh. Bajèe tagosok, bu tahidang, pakon watèe ka na aneuk udah masak adik ka thumok, keudroe ka jok keudeh. Pakon meunan? Pakon hana lé romantis lagèe ban-ban? Sabab ka tuha. Adak meutuha kan jeuet romantis. Walaupun watèe geutuha katanya bukah bibi geuh. Karena muka teuka krot. Hai. Rasulullah nyan kan cukup romantis ngon Sayyidatuna Aisyah kan. Cukup brat romantis. Cukup romantis, ju hana kutu'oh ceritakan kiban romantis Rasulullah. Ya aneuk tanyoe, ngon cowok romantis, ngon lakoe hana. Watèe meucewek nyan kata-kata lagak deh terbungkus, tersusun rapi keudeh. Itu gunung milik kita berdua, Bang. Kita akan berenang bersama-sama, biar abang yang tenggelam. Nyang ban-ban. Ka woe bak thot. Beuh. Nah, maka peue tugaih droeneuh. Watèe aneuk neubatat, neuk, bèk neuk. Nyan mantong, neuk, bèk neuk. Bahasa bèk bak droe bèk gadoh-gadoh. Watèe ka beungèh neutat-tat keu aneuk neuh, bèk neukheun bahasa-bahasa kasa, bahasa-bahasa kuto bèk. Aneuk neuh jak beuh item, jak kula item, bèk neukheun, bibi kah aneuk na lagèe lumo kah. Maka jih watèe lahé aneuk, akai lagèe akai lumo. Pakon? Karena doa mak teungoh beungèh keu aneuk mustajabah. Watèe aneuk teuh ka batat takheun, "Hai neuk, cukôp batat kah goe, kumeudoa kah na beujeuet keu Presiden Jokowi." Nyan watée rayeuk aneuk teuh, insya Allah jeuet presiden, ka han jeuet presiden, jeuet gubernur, ka han jeuet gubernur, jeuet keu camat, han jeuet keu camat, jeuet keu keuchik. Pokok jih pasti na pangkat dan jabatan bak jih. Han jeuet takheun doa bahasa-bahasa kasa keu aneuk. Aneuk, eh, kok batat kah han katém jak beuh nyoe, han katém jak sikula, kumeudoa kah beuh beujeuet keu Abu Kuta Krueng. Jeuet ih, karena doa mak teungoh beungéh langsung geuteurimong lé Allah. Han jeuet takheun bahasa-bahasa kuto, maka lakoe droeneuh lagée binatang kana. Kana lakoe droe lagée binatang, kana droeneuh watée beungéh neukheun keu gobnyan lagée binatang droe keuh. Maka jih lakoe droeneuh lagée binatang, kana droeneuh peurumoh binatang. Tapeugah hana bi kheun bahasa-bahasa kuto keu lakoe teuh. Hai! Ai kheun geutanyoe, "Biasa aja." Idot geutanyoe ikheun meurangkapeue, "Biasa aja." Kah klo geutanyoe, aneuk keupah hana ka teumanok, "Biasa aja." Bèk tot-tot. Lawét nyoe ipeugah lé ureueng, ureueng inong nyan ureueng pungo hai bi peureumeun kon bang. Ka le pungo ureueng agam ngon ureueng inong. Ipat i luwa neumeu'en chip, hana seuketer, ipat peurumoh neudeuk i rumoh. Man soe pungo, eh? Kon droeneuh pungo. Ipat i rumoh teungoh seuketer biôh teuk Super Win, pak habéh patri. Iwoe rumoh ka ideuk geutanyoe. Inoe hat ka meukamagun tan, ipo sapeue tan. Sabab akai ka jeuet tamiak peulakoe geutanyoe. Peureulée peurumoh beutari-tari, beuwangi-wangi, bajée beulagak. Bajée tok bak daster saboh nyan, saboh daster nyan sagai. Seumeurah daster nyan, magun daster nyan, ijak éh daster nyan, iéh ngon ganyang daster nyan, ijak u blang daster nyan, ijak beuet daster nyan, ijak bak dakwah lagée nyoe daster nyan. Satu daster untuk semuanya, selalu di depan kayak Yamaha. Keudroe kheun yah sagam. Kheun yah sagam, memang na peurumoh droe ku ka beda. Pakon? Hana tari lé lagée awai. Pane tari ma lagée awai? Droeneuh meunyoe untuk bloe bajée peurumoh na hana péng, meunyoe neubloe rukok mil 26 ribée na péng. Samsu, Dimna Yum na péng, Marlboro Sampoerna, Dimna Yum na péng. Bak bloe jilbab peurumoh sikrek jak beuet hana péng. Bak gantoe daster peurumoh sikrek hana péng. Nyang peurumoh teuh daster ata lam bungkôh maso jameun. Peugah teuk peurumoh droe kon hana tari-tari lé, nyang ka watée éh ka ibeudôh bèe geutiek keu bèe Rexona. Peue han teuma Rexona watée ipleue hai puta lé bola nyan. Ipleue-pleue bola Rexona, hai puta lé. Hai puta lé bola Rexona. Pakon? Ka abéh. Watée puta bulée-bulée geutiek teubeuet. Keudroe keuh teuk. Cukôp khem bèe geutiek keuh. Soe salah? Maka huköm piep rukok lhée. Nyang peutama hareuem piep rukok. Droeneuh nyang agam-agam, meunyoe neupiep rukok, lheueh neupiep rukok hana ngon bloe eungkôt. Hana ngon bloe kuah, hana ngon bloe ubat igoe, hana ngon bloe sikat igoe. Bèk sampai neupiep rukok, ubat igoe di lam kama manoe ka ikoh dua lé peurumoh neuh. Ubat igoe ka iginténg dua manoe, pak ikoh dua. Watée nak sikat igoe ipirit, ipirit, baca-baca. Bang, neubloe ubat igoe saboh. Na goe mantong sang ubat igoe. Na keuh ka ikoh dua. Ipirit, ipirit, bacut-bacut. Nyoe ubat igoe, nyoe sikat. Nyoe meunoe ipirit, ipirit, ipirit. Ah, iboh beu. Watée sikat igoe, kon putéh iteubiet. Merah. Darah bak gusi ka iteubiet. Pakon? Karena sikat igoe ka meujerampak. Watée sikat igoe, igoe gleh, gusi meudarah. Nyan dosa. Nyan dosa nyan piep rukok droeneuh. Hareuem piep rukok nyang meunan. Hareuem. Hareuem. Bèk lé neutanyong pakon hareuem. Hareuem. Hareuem piep rukok, meunyoe lheueh piep rukok, hana ngon bloe eungkôt, hana ngon bloe kuah. Boh tomat lam reungkan, siblah gét, siblah ka itam meunan. Lagée ureueng keunong covid. Ah, nyan campli meunan cit. Siblah gét, siblah campli kléng, siblah campli biasa. Siblah kon, ka brok. Alah nyoe peurumoh neuh, jaroe tiru-tiru. Droeneuh telepon bak keudè kupi, "Pat neuh bang, hawa teukuah leumak, ah." Boh manok tan neubloe, santan tan. Tapi jeuet sit keu kuah leumak, lheueh kibang geuolah hom geuh. Bèk meunan bang. Hanjeuet. Tanyoe jeuet keu lakoe beuna tanggong jaweueb. Bèk tinggi-tinggi. Bèk meunyoe bak piep rukok. Maknum keunan. Tajak bak dapu. Tapuka tutôp, rui beudôh keu rumoh. Breueh ka meugutée na. Na ijok breueh raskin, kawan meugutée barô ijok. Kiban tapeugah teuma. Salah droe teuh jameun, watée ijok merdeka keupeue partai kacok. Kujok merdeka partai kacok. Cok rasa. Aneuk. Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen nyang dimuliakan oleh Allah. Ka. Neukalon meunyoe aneuk bangai. Aneuk carông ka deuh kah? Ka. Nyan huköm piep rukok neuingat lé saboh nyang ka deuh hareuem lé. Untuk kusambung lom. Ha. Neukalon meunyoe aneuk teubangai. Tabeudôh teuh tajak u blang. Jak u blang. Deup, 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 jak u blang. Cok aneuk sigohlom jak u blang peuduek ideh keu bak le rumoh. Peuduek aneuk guli sineuk. Tawoe geutanyoe i blang, aneuk guli bila takheun mak meucukéh tan. Bayeue geutanyoe, oi klik, rupa jih ineuk klik ka bunoe ka, mah na pai klik. Takheun bak ureueng, memang nah aneuk droe ku nyang tulot nyan saboh meusarong jih. Nyan kon baté teuh watée kujak u blang, kupeuduek inan bak le rumoh, kupeuduek aneuk guli sineuk, meucukéh aneuk guli nyan. Memang aneuk lôn nyang meutuwah that-that, kon meutuwah cupok, nyang bangai aneuk droe. Nyan aneuk droe neungeut, sel utak jih hana udeb. Sehingga pai peuduek iduek. Watée ieu geutanyoe, ai klik. Pakon? Karena sel utak jih hana udeb. Nyang ka tahôi ka bunoe ka. Pakon? Meunyoe aneuk droe sel utak jih udeb, nyan aneuk guli meututoe dan kai tipak. Jih neupeuduek inan, nyan kadang-kadang ka u likot di keudeh. Nyan tanda aneuk droe neucarông. Nyan bèk neukheun meurang kapuah, bah meumeunai keudeh. Maka aneuk bèk na carông maneuk. Nyoe bak maneuk, bak-bak pineung neublender. Kon boh itok. Nyang lakoe hanjeuet keu lakoe, nyang inong hanjeuet keu peurumoh. Keudroe geukheun, "Oh, Teungku, bèk na peugah lôn hanjeuet keu lakoe, ilôn han seutuju ku. Awak nyoe sikureueng i rumoh." Hai, ka meunan makna jeuet keu lakoe. Meunyoe kareuna le aneuk jeuet keu lakoe, awak nyoe ipat lam uteuen cukôp jai-jai. Awak nyoe saboh sikureueng i, lhèe blaih i, meunyoe musém-musém seumi lagèe nyoe. Kon meunan makna jeuet keu lakoe, hai lakoe hai. Makna jeuet keu lakoe, di saat na aneuk, na peurumoh, ka didik, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ka peuseulamat peurumoh dan aneuk daripada apui neuraka. Nyan nyang makna lakoe. Kon makna lakoe nyoe teungoh hamil ka kapah hamil laén lom. Nyoe kon, ipike lé ureueng, barô sukses lakoe di saat nyoe mantong mirah, ka mirah jih. Ma kandong lam pruet, ayah kandong lam utak. Di ayah puta kandong, pajan lahé, pajan lahé nyan. Nak bagah-bagah cukup dih adék saboh teuk. Jéh gohlom geupeulahé, lam utak ayah ka kandong saboh teuk. Ipike lé mangat that bak maneuk. Peue lom aneuk teuh bak akhé zameun nyoe. Lhèe aneuk. Saboh ipot tiang listrik. Saboh batat. Saboh jeuet kara katée, kabeh. Nyang jeuet teungku toh cit. Allahu Akbar. Ka. Nyang keudua, huköm piep rukok meukruh. Nyoe piep rukok lagèe geutanyoe biasa nyoe meukruh huköm jih. Peurumoh teuh hana deuk, aneuk teuh na péng, nyan meukruh huköm jih. Wajéb piep rukok, meukheun lé dokto kah wajéb piep rukok. Nyan wajéb piep rukok. Ikheun lé dokto, "Iron barô kureueng polip, neupiep rukok." Nyan wajéb piep rukok. Berarti huköm piep rukok tiga. Wajéb, meukruh, hareuem. Nyang hareuem kiban? Lheueh piep rukok, peurumoh deuk. Nyan mantong ingat sikrek. Ata meukruh, ata wajéb hana payah ingat. Hai bang, hana teuingat neuh ata peugah teungku malam baroe. Droeneuh rukok na neupiep eungkôt hana neupeuwoe. Ikei meunyoe meunoe na hai kusaba lé kuak woe bak ma ku mantong. Itu kawoe ju, kau ureueng nyan ka kuyue. Hai meuteue tanyoe lagèe retak-retak tanyoe peurumohan. Peue talakèe woe. Tika ureueng nyan ka iyue. Mah na tawoe droe teuh. Hana payah tayue, tawoe ju. Iya agam ineuk yue woe hana mangat, teuingat keu aneuk. Watèe han yue woe sakét utak. Keudoi kheun, "Bang, peue na? Adék jak woe bak mak jak beuh." "Oh, gèt, gèt. Kau ureueng nyan ka kuyue." Hai, kana watèe éh sajan droeneuh lagèe lam neuraka. Watèe woe rumoh, "Assalamualaikum," deuh ju arena tinju. Arena tinju deuh bak mata. Peurumoh ka ipakèk sarong jaroe. Ka, cok teuh keusimpulan, aneuk teubatat na rugoe? Rugoe, bang. Peurumoh neuh hana diibadat, aneuk neuh kon lam peundidikan, na rugoe? Nyang keuh nyan kheun Allah Taala, Allah neumeusumpah deumi masa, "Innal insana lafi khusrin." Sesungguhnya manusia nyoe dalam keadaan rugoe. Itu berbicara akhirat. Meunyoe berbicara dunia, ka jameun kon ka rugoe teuh. Survei membuktikan, dimna ureueng mita seunang nyang reumpok susah. Dimna ureueng nyang mita sehat meureumpok sakét. Dimna ureueng nyang mita kaya meureumpok gasien. Nyang geumita kon ata meureumpok. Nyang geumita kon lagèe peureulèe. Aneuk muda neukalon nyang imita raseuki dari ubeut ih. Sikula tamat SMP, jih ka jak harkat jak mita raseuki, tapi intat inhat jih hana péng. Hana raseuki. Ayah geutanyoe dari ubeut geutanyoe geujak mita raseuki, intat inhat gohlom na raseuki, udép mantong susah, mantong pané. Sehingga pat nyang geuduek tahe ayah ma ulèe, tumpang keueng meumasalah. Pakon? Rezeki nyang tamita salah cara, beda gaya. Watèe ka meunan udép, maka tunggulah kerugian yang besar. Artinya apa? Inoe donya rugoe, di akhirat rugoe. Ék deuh lé rugoe nyan. Makna rugoe nyan, mak, bèk neupike lé droen ban tamukat hana laba, kon. Walaupun nyoe. Sidroe ureueng geujak u blang geupula padé, padé jeuet ko. Bisa jadi rugoe. Toh makna rugoe jak u blang jak pula padé jeuet ko? Watèe jak u blang pula pubuco teunggo. Ié lam peuneulah gob ulak, lam peuneulah geutanyoe hana cok ateueng gob peuplah ié bak geutanyoe, nyan hareuem tapajoh. Itu rugi makna jih. Sehingga mak, tabeudôh teuh tahajud kepada Allah, hai, pakat lam tuboh na sesuatu nyang rugoe. Putra, harta hareuem ipat bunoe bak phon. Maka harta hareuem serba masalah. Taibadah han ék, keu leumeh hana galak. Ilôn hana kupiôh dakwah meunyoe hana neuwoe ureueng. Meunyoe woe-woe ju, jeuem ka poh 12. Peue poh lôn ék bunoe? Nyoe teungoh 11. Peue poh lôn ék bunoe, Dek? Hah? Teungoh 10. Ka ilôn malam lusa na keunan lôn mau Sunong. Pat gampông Sunong inoe? Hah? Ah, Pulo Sunong, ha, keunan ukeue. Wah. Ah, nampak that. Ha. Nyang pike lôn aneuk miet nah. Nyang pike lôn nyang dakwah malam nyoe sigam bangai ah. Hana cupo full jadwal. Hana han patéh buah. Na deuh rugoe? Hana? Oke, kita persentase. Sidroe ayah, sidroe mak mita raseuki uroe malam, cok raseuki peusapat kubah. Watèe ka le péng bloe lampôh, watèe ka le péng bloe tanoh blang. Watée ka leupeng bloe keundaraan, watée ka leupeng bloe méuh, pak maté, keu soe tinggai? Keu aneuëk. Aneuëk tinggai harta. Alhamdulillah, meunyoe aneuëk nyoe na iéleumé agama, harta nyang takeubah beumanfaat keu geutanyoe. Keu ma beumanfaat, keu yah beumanfaat. Seumeuntara aneuëk geutanyoe uroe nyoe, kalon. Geutanyoe seuréng that takalon, sidroe adék abang karu gara-gara harta warisan. Di adék pakon le keu abang, di abang pakon le keu adék. Pakon masalah? Han sép weuek. Mereka ribut gara-gara harta warisan. Pertanyaan, aneuëk geutanyoe na teuingat iku ureuëng keubah harta warisan? Hana. Seumeuntara ayah jameun, ma jameun, bak geupeusapat harta geukeubah, bak geupeucrok harta, jak beuet hana geureumpok. Watée majeulis taklim hana gobnyan lam meunasah. Watée seumbahyang hana gobnyan. Pakon? Teungoh meugreb, teungoh geuwoe keureuja. Trok u rumoh watée Isya, geumanoe-manoe, geupajoh bu, geupiek rukok ka teungeut. Seumayang Isya ka tinggai. Suboh tilat jaga. Luho teungoh geuteubiet geujak keureuja. Asa teungoh geukeureuja. Limong watée gobnyan hana geureumpok seumbahyang. Pakon? Bak geuharkat. Keu soe? Sibijéh mata. Kulét ruweueng yah, peureséh bapeuen tuléh. Jeuet tatumuléh, ini Ibu Budi, ini Bapak Budi. Pakon? Itot lé uroe. Meunyoe tasilak bajée cap iték angsa nyan, akan takalon ruweueng yah geutanyoe ka meugapu. Watée tagaro putéh teubiet lagée ureuëng supak. Pakon? Itot lé uroe keunong ié blang kareuna ié reuôh. Bak geuharkat. Keu soe geuharkat? Keu aneuëk. Uroe nyoe meunoe cok keusimpulan. Apapun cerita, na aneuëk neumeupeuet ih, dua boh beujeuet keu teungku. Saboh jeuet keu preman untuk jaga teungku, saboh jeuet keu toke untuk bantu teungku. Bék mampeuet jeuet keu teungku. Nyan mampeuet singoh masalah. Peuet aneuëk, dua boh jeuet keu teungku. Nyang inong peukawen ngon teungku. Oh, bék droe, bék, bék, bék. Bék, bék, bék. Bék meukawen ngon teungku, hana masa depan. Karena teungku hana péng. Adék meukawen ngon aneuk muda jih nyang le péng, meunyoe le boh seudeukah na Superwin. Supaya awak nyoe adak iba jeulamé keu adék le-le. Sehingga watée lheueh tunangan, adék meudoa beuseuring beu-Superwin, Superstar. Maka mak, aneuk muda lawét nyoe watée meukawen, tanyong, jeulamé pane? Jeulamé pane? Dari chip. Nyan droeneuh Teungku Imum, meunyoe aneuk muda meukawen ngon péng chip, watée jak lakée nan scatter boh. Scatter bin Ismail. Dek, bék kameukawen ngon lakoe keu nyang mita péng hareuem. Beuh, na kadeungoe? Ka patéh buah. Han seunang udeb keuh. Walaupun nampak hayeue mewah kah lam donya nyoe. Kawoe u rumoh ngon moto Pajero Sport, Adventure nyoe, Adventure jih. Ma keuh seunang watée geukalon meulintée kareuna le péng, ikah udeb ka seunang. Ka tinggai keudeh u kota Banda Aceh. Watée kawoe keunoe, hai turi lé ngon keuh. Iteng punyueng nyan lé si Mariani. Hana turi lé, muka ka glowing. Nyoe beureukan pane teuma. Bluet, glé blang, glé blang. Teugaga yak kruh péng-péng lam krueng. Bék bangga keuh ngon lakoe keu na péng. Itanyong lé ureuëng, "Hai, soe lé woe rumoh droeneuh kalon moto mewah-mewah that?" Nyang keu nyan hai lakoe sepa nyan. Jih kan ikeureuja bak kanto, bak kon ideh bak semen Padang. Ideh longa, jih buet ipeubloe-peubloe semen Andalas. Ikeureuja bak semen Padang, buet peubloe semen Andalas. Seunang lakoe neuh meunan. Iwoe keunoe u gampông nyoe u Tangse nyan jalan brok iyue aspal. Ihôi peurangkat-peurangkat gampông mandum dari ideh phon iyue aspal jalan. Rumoh ma ibrok iyue peugöt, pageue hana iyue boh pageue. Batako rumoh li, iyue boh batako. Iwoe aneuk ngon sepa, ka eu hai lakoe sepa geukheun bak sepi. Ka eu sepa, kiban seunang ika. Kah droe ka happy je meukayak beuet. Hai sepat hari mang. Sabab mak geutanyoe geukalon nyan jak jok beuet, meuntén kalon. Nyoe sepa, nyoe sepi. Nyoe sepa nyoe biasa jih, jih jak kuliah jih. Muka iglih, badan ilagak. Tari lah badan. Tanyoe meunyoe hana taeu rugoe. Tari laju boh idong imancong, muka itari, kunue ilagak lagée boh manok. Jaroe ileumbut. Leumbut ju jaroe, ikeu lagée tamat tapak gaki. Karena geupeugah lé ureuëng tuha ureuëng inong meunyoe leumbut jaroe, nyan pasti badan jih leumbut. Kon jaroe geutanyoe uroe nyoe ka tamat catok. Jameun, watée-watée dara teuk. Nyan bèk peugah-peugah bak gob, nyan ileumèe peutuwah nyan. Nyan droe nyang muda-muda, maka jih ureuëng tuha jameun watée geukalon dara barô, paleuet jaroe kalon. Nyang geukalon jubak paleuet jaroe nyan peurawan deuh inan. Nyoe dara nyoe na peurawan teuh hana lé, deuh bak paleuet jaroe. Ilôn kudoa kalon. Mah ju kupeugah inoe, meunyoe peureulée surah nyan, jak u rumoh, ba bubuk kupi, ba saka-saka. Mangat that kèe kok peugah inoe pre tek-tok awak droe keuh. Ya, meunan nyan ileumèe tuha geukheun. Maka droeneuh mak nyang calon meulintèe neuh, watèe neujak ba tunangan nyoe, neu-eu paleuet jaroe. Ba paleuet jaroe nyan galak. Kon paleuet jaroe gata bak keureuja.